Aleluya. Gloria na Dios. Oh, Tata, danki, Señor. Aleluya. Gloria na bo santo nomber, mi Dios y Señor. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Tremendo Dios y kita tremendo mes. Aleluya. Danki, mi Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, Tata. Sí, Señor. Oh, mi Dios. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Dios. Sí, mi Señor. Oh Dios, aleluya. Danki, Tata, aleluya, aleluya. Danki, Tata, oh Dios, permite que, Señor, oh Dios, 3 de mayo de 2025, llamar, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, e dia ta divo, Señor, oh Dios. Tabo di la luz, aleluya. Danki, Tata, oh Dios, pa mi vida, Señor, oh Dios, vida de mi casa, Profeta Zoraida. Nos matrimonio conjuntamente ta uno, Señor, oh Dios, ta uno. Nos yunan, nos nieto nan, Señor, oh Dios, nos ser querido, oh Dios, tur putarante nos, nos yunan espiritual. Tur oyente nan, oh Dios, de nan casa, Señor, oh Dios, ten expectativa, expectativa de momento aquí, Señor. Danki, Tata, oh Dios, pa Espíritu Santo de mente aquí, Señor, oh Dios. Tata, pa guia e dia, Señor, oh Dios, y be caminho de mesteta, caminho de boquepeta, Señor, oh Dios. Oh, Tata, simbota con nos lasi, Señor, oh Dios. Tata, danki. Danki, oh Dios, que tur costa dibo, Señor, oh Dios. Nos te vini conjuntamente, Señor, oh Dios, llamamos danki pa tur cos. Danki pa sabiduría y conocimiento y bo Espíritu Santo que guía nos tenga mente aquí, Señor. Pa nos turbine de un acuerdo, Señor, oh Dios, engrandece bo nombre y nabo tu honor y gloria. Tu honor y gloria, nabo, Señor, oh Dios, abo Dios, de Abraham, Isaac y Jacob. El Dios que cría cielo y tierra, Señor, el Dios que no tiene ningún pa igualar con ningún ribache. Abo de Dios, Jehová, Yahweh, oh Tata, Yeshua Mashiach, Ruach HaKodesh. Aleluya. Gloria a Dios, Tata, danki, Señor, oh Dios, pa cada un caso, Señor, oh Dios. Cada un casco de mente que, oh Dios, 3 de mayo, haz na mes disponível, oh Dios. E palabra que ser ministrador de a mi, Señor, llega den, llega te caminho, oh Dios. Te caminho na enmienda un pero verwacht, Señor, oh Dios. Tata, llega camino manden, por llega, Señor, oh Dios. Y un compacto profundo, impacto profundo. En cada un vida, en cada un caso, en cada situación, oh Dios, en cada un matrimonio. En cada un que va en un trabajo, Señor, oh Dios, en cada un que está esperando ahora que oración. Para não vai en trabajo bendicionar, Señor, oh Dios, de gloria. Data de mente que, Señor, oh Dios, nos conjuntamente, oh Dios, te amo, danke, oh Dios. Tata, pa nos risibí e Spiritu Santu den nos kas, o Dios, pa nos bida ta bon, Señor, o Dios, i pa nos yunan, nos yunan ku nos nietunan tin éksito den tur ku kos ku nan hasi, Señor, o Dios. I pa bo Spiritu Santu por posishoná su mes tambe den nos, den nos kas, o Dios, i yega tur kaminda, o Dios, kaminda nos tin ku bai, el a bai promé ku, bai promé ku nos, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, p'e sanger presioso den mainta aki. E sanger ku ta e sanger di e Mesias, Señor, o Dios di gloria. Danki, Tata. Bendishoná bo ta, o Dios. Ki tremendo bo ta, o Dios, den mainta aki, Señor, o Dios. Bo boluntat ta tremendo den nos kurason, o Dios, den nos kurason, o Dios, e meditashon di bo palabra. I e palabra ku ta sali for di nos boka, o Dios, klamando na bo den mente ki, o Dios, pa bo boluntat ser kumplí den henter e dia djawe, Señor, o Dios, Tata, tur lokual ku nos no sa, trese nan, Señor, o Dios. O Tata, aleluya. Mm. Mi rumannan tur, un bon dia, bon dia. Un dia bendishoná pa bo Carlin Torres. Un dia bendishoná Adrian Bernardina bo tambe. Bendishoná bo ta. Magali Miguel, Dios bendishoná bo rikamente dia djawe. Zenaida, gloria aleluya. Dios bendishoná bo san tur mi bo san tur rumannan, rumannan stimá. Haleluya. Danki Tata o Dios pa nan tur tur e rumannan awe Señor o Dios ku hasi nan kas nan kurason disponibel Señor o Dios pa e palabra por tin un impakto profundo den nan bida. O Tata pa e palabra e evangelio por ser ministrá tur di nan nan yunan ku nan nietunan den kada un ser kerí di nan Señor o Dios pa bo palabra por funshoná tremendo i posishoná Señor o Dios i trese kambionan den lokual no ku tin ku trese kambio den e nòmber di Yeshua Mashiach o Dios di gloria. Danki Tata, aleluya. Tremendo. Bendiciona nos ta rumannan, aleluya, den mente ki. Danki Señor. Aleluya. Si Señor. Mm. Oh Dios di gloria, den mente ki Señor, oh Dios. Nos ta bin ku nos ruman Carlin Torres. Carlincho. Aleluya. Bon dia, bon dia. Konta. Nos a caba coffee mester coffee. Mm. Thank you, Señor, oh Dios. Mm. What's your coffee down? Anke Tata, oh Dios, pa ne momento ki Señor, oh Dios. E dies 13, e dies 13 i meia ki 2025 djamar, Señor, oh Dios, nos ta bin ku nos ruman konhuntamente, ruman. Kada un nomber ku mi benta, ruman, menshon'el tambe, sam sam. So no ora nos benta di bo, nos ta benta di tur, nos tur ta menshon'é den un akuerdo. Pasobra Beibel ta bisa, no lubida, kòrda e skritura aki semper, Buki di Jòb 42, kapítulo 42, versíkulo 10. Beibel ta bisa ku algun Yòb a pèrdè tur kos despues el a bira hopi malu, pero tòg na último momentu Beibel ta bisa, ora Yòb a resa pa su amigunan, Dios a bendishon'é dòbel di tur kos ku e tabata tin. Abel, laga mi ke bisa bo, kada un nòmber ku bo menshoná, ku mi menshoná, bo tambe menshoná den su kada boka. Hasi orashon p'e, bo ta ser bendishoná dòbel porshon. Aleluya! Ta danki, o Dios, nos ta bin ku nos ruman Carlin Torres den mainta aki. Ta danki, o Dios, Carlin Torres ta bin e 13 di mei 2025 djamas, Tata, pa na bo tur honor i gloria. Tur dia, o Dios. Guarda esaki tambe, ruman, Lamentacion 3, versiculo 22 cu 23. Tur dia mi ta menciona nan pa bo, pa bo san stamp nan den bo san cabes, memorisa nan. Lamentacion 3, capítulo, versiculo 22 cu 23. Bijbel ta bisa, Tur meinta Dios su misericordia cu su compasion ta nobo. Danki Tata, o Dios, p'e di Carlin Torres den meinta aki. Bendiciona Carlin Torres ta den meinta aki, Tata, o Dios. Ke lo bina bo tur honor i gloria, o Dios, pa no p'e so, pero pa su gezin completo. So Carlin sa, Señor, cu importante ta pa pa cuminsa meinta cu bo, Señor, o Dios. Carlin Torres sa, o Dios, cu ta bo t'e fuente. Carlin Torres sa ku tabata bron, ku tabata source, ku tabata Dios di riba tur diosnan. E Dios di Abraham, Isaac i Jacob ta abo, Señor, o Dios, ku no tin niun pa igualá ku bo. Ta p'esei Carlin ta bini huntu ku nos den un akuerdo, Tata, grita na bo, yama bo, Danki, Señor. Danki pa dia djawe ku tur kos ta di bo. Danki ku abo lo bai mi su dilanti, Señor Tata, i nos konhuntamente. Ministerio mi ta bendishoná ta yama bo, Tata, danki, o Dios, den un akuerdo, o Dios, pa bida di Carlin. Danki, Señor, o Dios, pa Carlin su yunan, Carlin su nietunan. Danki, o Dios, pa tur lokual di abo den bida di Carlin awe. Danki, Tata, o Dios, ku Carlin, o Dios, su kurason ta abrí, su kas ta abrí, o Dios, pa bo palabra poseshoná den su kas i den su bida i bida di su ser kerínan. Bendishoná ta Carlin n'e momento ki, Tata, ku ta grita na bo, Tata, ku pa bo ministrá den su bida i den su kas i den tur ku ta rònt di dje. Tata, nos konhuntamente ta menshoná e nòmber di Carlin Torres i ta huntu ku nos dilanti bo trono di poder i bo trono di grasia, bo trono di sabiduria i konosementu, bo trono di sanashon, bo trono di tur kos. Galatos 5:22. Tur fruta ta na bo trono, pasobra e trono ta bo mes, Yeshua Mashiach. Gloria na Dios, Señor, o Dios di gloria, Carlin huntu ku nos, Tata. Hamber i set na mas konosementu di bo. Tata, laga bo palabra ser ministrá den bida di Carlin, Señor, o Dios, Tata. Profundidat di bo palabra, o Dios, e misterio, o Dios, di bo evangelio, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa Spiritu Santu ora ki den kas di Carlin, o Dios, ministrando den su bida, ministrando den tur lokualnan ku ta di bo, den di bo, Señor, o Dios, trese kambio den lokualnan ku mester kambiá. Danki, o Dios, pa éksito i prosperidat pa su yunan ku su nietunan di e dia djawe. Danki, o Dios, ku Carlin te porta, Señor, o Dios, tur tieto huntu ku nos, Tata, pasobra e ke pa bai bon ku su yunan, ku su nietunan, o Dios, pa su kas ta bendishoná i pas i armonia tremendo, o Dios, di bo Spiritu Santu den su kas. Danki, o Dios, pa kada un kos desigual ku a bin den su direkshon, Señor, òf den su kas, Señor, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus nan a ser kondená. Bendishoná ta Carlin Torres de Meinti, ki Tata bo boluntat ta ser kontinuá, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus di e dia djawe. Tata, ku Carlin ta kana den e sombra di e Todopoderoso i e protekshonnan tur ta bin di abo, o Dios. Danki, Tata, pasobra pa abo ta guia su pianan, o Dios, ta riba piedra ta kana, pasobra e por kana riba santu mas, pasobra e iglesia ser formá riba piedra. Anto Carlin bo ta pará stabil, pará pa Dios den nòmber di Cristo Hesus. Tata, danki pa e perseveransia den fe, o Dios, ku bo trese den Carlin i bo siñ'é, o Dios, ke tin ku ta tur meintu huntu ku nos, pasobra ki importante ta resa, o Dios, pa kuminsá dia ku dia ku bo, pasobra dia ta di abo. Den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, danki, Señor, o Dios, pa Carlin den meintu aki. Bo ta bendishoná Carlin. O Dios di gloria, nos ta bin ku Magali Miguel. Bendishoná ta Magali Miguel e mente ki Tata, o Dios, ku Magali Miguel tambe, Señor, o Dios. Magali Miguel tambe sa, o Dios, ki importante ta pa ta tur meinta den bo presensia, pa bin tur meinta dilanti bo, Señor, o Dios, pa na bo tur honor i gloria. No pa su so, pa su yunan, pa su, pa su kas, pa su trabou, pa tur kos ku tin ku sosodé riba e dia djawe. Pasobra Magali a konsiderá i sa tambe ku tabata e fuente, ku tabata e bron, ku tabata Dios riba tur diosnan, i tabatin ku haña tur honor i gloria. Ta p'esei ta bini dje awor ki awor e huntu ku nos yama bo danki pa tur kos. Anto nos komo su rumannan ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo rumannan tur nos ta yama Dios danki pa bida Magali Miguel. Danki, o Dios, pa su yunan, su nietunan, o Dios, danki, o Dios, pa su kas, su trabou, o Dios, danki pa bo boluntat den su bida. Danki p'e dia djawe, o Dios, l'e enkontrá mas kos nobo di abo. Danki, o Dios, Tata, e sabiduria i konosementu ke ta enkontrá na e momentu ki huntu ku nos dilanti bo trono, o Dios, ku bo Spiritu Santu ta den su kas ministrando den su bida. Magali nos ta den un akuerdo, bo por ta huntu ku bo ta wak na bo kas, na bo trabou onderweg, pero Dios ke ministrá den bo bida. Papia na Dios pa Dios tende bo doló, tende bo situashon, tende tur kos ku bo ke pa Dios trese kambio den dje. Pasobra na e momento ki, oh Dios, nos tur ta huntu, anto pa dje shelu ta abrí. E komunion ku bo tin ku Dios tin timo, Dios e shelu ta bri Magali, papia na Dios pa Dios tende bo, pa bo tin un dia bendishoná, un dia guiá dor e Spiritu Santo, tin un dia di bai dimenshon di gloria pa gloria. Haleluya Señor, o Dios, den e inti ku nos a bou danki. Magali Miguel, bo ta bendishoná i kubrí bou di sanger di Cristo, abi bo kas i bo ser kerí en tur ku ta rònt di bo. Nos ta yama bo danki, Tata, o Dios, tambe pa Adrian Bernardino den mainta aki, o Dios, djamas 13 di mei 2025, o Dios. Ku Adrian tambe ser guiá dor di bo Spiritu Santo, o Dios, bin huntu ku nos, Tata, pa ensalsá bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra mi sa ku ta bo ta Dios ku ta tur mainta tin ku bin bo dilanti, o Dios, pa su dia ta bendishoná. Anto bai pon, pasobra el a deklará kaba, Señor, o Dios, ku ta bo ta Dios riba tur diosnan, ta bo ta e Alfa i Omega, Dios di Abraham, Isaac i Jacob, i ta bo a krea tur kos. Tur kos ta te bo te la bin huntu ku nos grita na bo danki Señor pa tur kos Yahweh. Anto nos konhuntamente ministerio mi ta bendishoná ta bin di akuerdo menshoná e nòmber di Adrian Bernardita tata danki pa bida di Adrian Bernardina. Danki pa su yunan su ser kerinan o Dios e plan pa ku bo tin pa su bida dia djawe e sabiduria i konosementu tur lokual ke tin ku risibí de dia djawe. Bendiciona, oh Dios, ta Adrian Bernadie de mente kitata, oh Dios, ka cumpli cu bo voluntad, bin hunto cu nos, cu su rumannan tur y grita na bo, oh Dios, y hamber y sed na mas conocimento di bo palabra y bo sabiduria, oh Dios, y pa ser guiá dor di bo Spiritu Santo. Den momento ki, oh Dios, unda ke ta den su cas, na su trabou, unda ke ta, Tata, ministra den su bida, pasobra bo Spiritu Santo ta einan caminda e ta. Tata, laga bo papia, oh Dios, for di meditacion di su curason, y e palabra cu sali for di su boca, oh Dios, cu ta yega na bo, oh Dios, y pa bo ministra den e situacion cu e ke pa trece cambio den dje. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, con ti manera abo, Señor, oh Dios, den momento ki, oh Dios, guiando Adrian Bernardino, oh Dios, den un perfeccion, oh Dios, e voto di alianza matrimonial, Señor, oh Dios, pe bo yega hunto cu su ser kerí caminda bo ke pe ta. Danki, oh Dios, cu bo lege conoce potencial di abo cu ta biba den dje y e luz riba e riba e caminda pa yega na su proposito ta sende, oh Dios, ke bo cana, oh Dios, yega, oh Dios, caminda bo ke pe ta, pero den e momento apropia di bo. Tata duna mas celo, oh Dios, mas gana, oh Dios, mas sabiduria, oh Dios, pa tur dia tin cu topla, oh Dios, pa bai den bo palabra y pa ser revela, oh Dios, e profundidad di bo palabra y e misterio di bo evangelio tur dia di nobo den su bida. Bendiciona bo ta Adrian Bernadie de dia djawe un dia bendiciona y cubri bou di e precioso sanger cu ta e sanger di e Mesias. Aleluya, oh Dios di gloria, nos yama bo danki, oh Dios, pa Zenaida. Tata danki, oh Dios, pa Zenaida, oh Dios, tambe den mente ki tata, oh Dios, 13 di mei 2025, oh Dios, tambe, oh Dios, tata tremendo. Paso e sa, Señor, oh Dios, ta seca bo tin gubentur meinta. Paso yunan ta paso yunan ta bendiciona y guia, oh Dios, su nietonan, su rumannan tur, e mes, oh Dios, tur cos lo bay bon. P'esei Tata Zenaida sa, oh Dios, tur meinta hunto cu nos cu su ruman den bo presencia, Señor, oh Dios, y grita na bo, pasobra e sa cu tabata Dios Alfa y Omega, e sa cu tabata Dios di Abraham, Isaac y Jacob, e sa, oh Dios, cu riba bo no tin niun Dios, tabata Dios Todopoderoso cu a hiba su bida den den un nivel aki y cambia tur cos y asina den direccion bon. Gloria na Dios Tata den mente ki Zenaida hunto cu nos ta grita na bo Tata danki pa tur cos di abo. Tata y nos conhuntamente ministerio mi ta bendiciona nos tur ta bini hunto Tata den un acuerdo yama bo danki oh Dios pa bida nos ruman Zenaida. Danki pa su yunan su nietonan tur su rumannan su cas su trabao Tur lokual ku tin ku sosodé riba e dia djawe den su bida, ta den guia di Spiritu Santu kompleto, Dios huntu ku nos dilanti bo trono. Bo trono, Dios, kaminda bo trono, kaminda ta bo ta ministrá, kaminda ta bo poder, bo grasia ku bo amor, bo gloria, o Dios, e dimenshon nobo, e frutanan di Galatia ku bini lus kompleto, o Dios, hopi kompashon, Hopi gracia, hopi amor, hopi pasenshi. Danki Tata na e momento ki o Dios den cas di Zenaida na onderweg ku su trabou, na su trabou unda ke ta Tata bo ta ministrando den su bida y e sa ke shelu ta bri bo ta ey ey e ta papiando na bo, e ta papiando na bo Dios tende su stem o Dios su sclamacion, su awi wowonan tur bo tin nan tene pa bo ministra na e tempo apropia na dje, su dolornan tur matuba to su verdrietnan tur batuna. Danki Tata ku e trabou tremendo ku bo hasi Den su bida ke la en su pas, ke la en su pas, su trankilidat, oh Dios, oh den su bida, den su kas, Señor, oh Dios, Tata, tur lenga, tur palabra desigual ku keda bin den den ku ku keda bin den kaminda di nada, defetí, lo kuminsá ku nos tur a ser kondená pasobra. Taba yega den su kas, tata tur kos tin ku kambia. Manera ora Hesus a drenta kibra tur kos den tèmpel asina base di kai den bida di Israel. Kibra tur kos, saka tur kos ku ta di bo, Señor o Dios. Pa bo Spiritu Santu posishoná i por yega kaminda tin ku yega den huntu ku nos ku su rumannan den un akuerdo. Bendishoná bo ta awe, Zenaida, kubrí bo dje presioso sanger. Kubrí kanando den e sombra di Altísimo. Bo yunan ku bo nietunan lo tin éksito den tur kos ku nan hasi. E Palabra di Dios a bira prioridat den bo bida. Hamber i set pa mas konosementu. Bo rudianan kada un dia ku bo dobla na Dios ta mira bo, Zenaida. Bo perseverá, o perseverá, keda bo perseverá, Zenaida. Pasobra Dios tin bo mantené. Dios su man ta riba bo. Si ku bo perseverá pa bo konosé Dios mas ta serka di Naida, bo ta bendishoná. Bo yunan lo tin éksito i prosperidat. Bendishoná bo ta, Zenaida, den e nòmber di Yeshua. O Dios di gloria, aleluya, nos ta bin ku nos ruman Pastor Luis Wout. Gloria na Dios Tata den mainta ki Tata. Des 3 di mei 2025 chama Señor o Dios Pastor Luis Wout tur mente sa Señor o Dios ta cerca bo e tin cu bin cu su rumannan tur den un acuerdo Dios ta te grita na bo pasobra ta bo ta Dios riba tur Dios den Alfa y Omega ta bo ta Yahweh e Jehova Dios ta bo ta Dios ca cambia tur cos bendiciona bo ta o Dios di Dios di gloria e poder di abo e e poder di abo Dios cu ta ministra Den bida di Luis Wout den e dia djawe, oh Dios, ku e palabra bira bibu. Algu nobo a sosodé pasobra Pastor Luis Wout ta pará. E ta pará pa su kas, ku su matrimonio, ku su yunan, su kas, tur lokual, oh Dios, ku ta di abo den bida di Luis awe, oh Dios, ta ten bo man. Bendishoná Luis Wout ta p'e sanashon ku tuma lugá, oh Dios, den e momento aki. Tata, ku e poder di bo, oh Dios, ku ta ministrá dor di dje, Tata, nan tur por trob'é para el a humiliá su mes, oh Dios. E humiliashon di Dios, Dios ku ta yama bo danki pa tur kos, i nos tur konhuntamente komo su ruman ta yama bo danki, o Dios, pa bida di Luis Wout. Danki pa su kasá, danki pa su kasá, su bida matrimonial, su yunan, o Dios, Tata, e palabra di bo bira bibu den su kas, Señor, o Dios, e ministerio di abo, Señor, o Dios, i e kaminda ke ta gana ku su trabou, Señor, e evangelio, o Dios, ku ta e mes kompleto, Señor, o Dios, hunta ke yega te Kristu nan ta mira den dje. Bendiciona, oh Dios, cada un caminda que le buta su man, algo nobo a sucede. Bendiciona eta, oh Dios, cada un poder diablo den su vida, oh Dios, ta di abo. Bendiciona eta, oh Dios, que ta obedece su mes na bo palabra, oh Dios, pa bo, pa bo yega un caminda, oh Dios, caminda bo ke ta. Den e nomber di Cristo Jesus, bendiciona ta strapou awe, oh Dios, Tata, caminda yega, oh Dios, Tata, oh Dios, nan ta tin gana, gana mire pasobra nan sinti falta di e ministerio di dje. Nan sinti falta di evangelio ku ta ser papiá dor di su boka. Den nomber di Cristo Jesus, Pastor Luis Wout, bendishoná bo ta awe. Sabiduria i konosementu di Dios tur dia bo tin algu nobo. Tur dia kompasashon ku miserikordia ta di nobo den bo den bo bida, Ruman Luis. Den bendishoná bo ta Luis te dia djawe. E kaminda ku bo ta kana ta tremendo, un kaminda di yega gloria pa gloria. A yega tempu, a yega tempu Luis. E yu den bo bida nanse, e yu den bo bida nanse, lag'é e ta lo kuminsá gacha, awe ta e kana, awe ta e kana pa ora bo papia, e murayanan tur tin basha abou, hende tin ku tende bo papia pasobra e hendenan ku tin ku tende bo papia ta esunnan ku bo ta bon kuné, ta p'esei nan keda bon ku bo, ta p'esei nan keda mira bo, pasobra e lokual ku ta biba den bo tin ku kambia nan den nòmber di Yeshua Mashiach Luis. Awe bo ta un dia tremendo, awe bo ta un dia gloria pa gloria, awe bo ta un dia palabra di Dios ta kibra tur yugo pa sombra. Bo sa ku ta Dios ta guia bo, Dios di gloria. Nos ta bin ku Nathaniel Tilman den mente aki. Pastor Luis, bo ta kubri bo dje presioso sanger. Abo ku bo kas kompleto i bo kasá. Kòrda, Dios ta us'é komo un profeta pa papia tur di dje den bo bida, den nòmber di Yeshua Luis. Bendishoná bo ta na bo trabou awe den nòmber di Cristo Jesus. Nos ta trese Nathaniel Tilman dilanti bo trono. Danki Tata, danki Tata, oh Dios, pa Nathaniel Tilman den me inti ki tan huntu ku nos, Tata, oh Dios, pa nan bo tur honor i gloria, pasobra e sa ku ta bo ta fuente, e sa ku ta bo ta bron, e sa ku ta bo ta doño di tur kos. Luis Wall, Pastor Nathaniel, Nathaniel Tilman, bendishoná bo ta den momento ki, den momento ki Nathaniel Tilman, oh Dios, huntu ku bo ta na bo trabou, na bo kas, oh, bendishoná bo ta e palabra di Dios yega poderoso den mainta ki pa asombra algu ku tin ku sosodé. Kada un bia ku bo bisa, Yes! Algu a sosodé. Aleluya, yes! Risibí lokual ku Dios tin pa bo, Daniel. Bo ta bendishoná bo kas, bo rumannan, bo mamanan, e kaminda bo ta kana. Obedesé na Señor, keda bo obedesé na Señor, pa Dios ministrá den bo bida. Dios di gloria ta bin ku Kenneth Mackay den mente aki. Bendishoná ta Kenneth Mackay den mente aki, Tata, oh Dios, Kenneth Mackay ta huntu ku nos tur dia, Señor, oh Dios, bo boluntat kontinuá den su bida. Bo palabra bira bibu den bida di Kenneth. Danki ka ku Kenneth a bin e 13 di mei 2025 djamarts aki ku Kenneth a empesá, oh Dios, ku tabata fuente, ku ta serka bo e tin ku bin, oh Dios di gloria, oh Dios, pa su yunan, pa su nietunan, su ser kerinan tur, pasobra E te porta kaminda ta bin tur meinta. E te porta kaminda e evangelio tin ku drenta. Ministrá den tur ku konosé e famia Makaya e kompleto. Tur rudia tin ku dobla. Tur lenga tin ku konfesá pasobra Kenneth yega. Nan tin ku mira e gloria. Nan tin ku mira e poder. Nan tin ku mira kiko bo hasi. O Señor, o Dios di gloria, bendishoná bo ta, o Dios di gloria, meinta ki tata e palabra, o Dios, ka tuma posishon den bo bida i transformá bo. Ku Kenneth ta bin huntu ku nos ruman grita danki Tata pa tur kos. Anto nos tur konhuntamente komo su rumannan, ministerio mi ta bendishoná ta grita e nòmber di Kenneth. Tata danki pa bida di Kenneth. Danki pa bida di Kenneth. O Dios Tata, Kenneth su yunan, Kenneth su rumannan, Kenneth su nietunan, Kenneth su kas, su trabou, tur lokual ku tin ku Kenneth, Kenneth tin ku hasi awe Señor o Dios bo ta huntu kuné, bo bai su dilanti gui'é pasobra e kandela. Tin un candela sende, Kenneth. Kenneth, tin un candela sende. Ay, el a ba caminda bota por Espíritu de Dios. Taba un candela, nos de un acuerdo en nombre de Cristo Jesús. Tata, thank you, Dios. Ku Kenneth a recibir sabiduría y conocimiento tremendo. Thank you, Dios, de momento que den su casa algo ta algo ta sucediendo. Bendicionado ta Kenneth, el Espíritu de Dios ta guiabo tur dia mas y mas. Tur dia no ta meskos, tur dia tin algu tin ku sosodé pa bo desaroyá i yega na e kaminda ku Dios tin pa bo. Un trabe bo subindo pa bo yega na e propósito ku Dios tin pa bo komo evangelista. Sigui bo obedesé na e palabra di Dios, sigui bo tende fe ta bin dor di tende palabra. Gloria na Dios, Kenneth, bo tin un dia tremendo awe. Bendishoná, Kenneth. Un dia kubrí bo dje sanger di Cristo, hopi mas sabiduria i konosementu, e misericordia i kompashon, manera ta bisa Lamentacion 3, 22 ku 23, O Dios di gloria, bendishoná bo ta den nomber di Cristo Jesus. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, o Dios, ki bendishoná, ki bendishoná, o Dios, kende ta tambe de dia djawe, Tata, danki, o Dios, Mistica Van Arnold, bo tambe, awe e Dios ki Awe Dios tin ke ministra dor di abo pa e pas, ke amor, ke grasia bin den bo kas pa bo yunan obedesé na bo, bo bo kasá obedesé na bo den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Nos yama bo danki Señor, o Dios, bo palabra ka bira bibu, algo nobo ka sosodé den nomber di Cristo Jesus. Bendishoná bo ta, bendishoná bo ta, bendishoná, algo kiko sosodé kinan? Aleluya, gloria na Dios. Sí, Señor, oh Dios, Tata. Ambe wate kiko pasa kina algo sucede. Gloria na Dios, sí, Señor, oh Dios. Sí, Señor, danki, Tata. Danki, mi Dios, aleluya. Danki, mi Señor, así, Señor, oh Dios. Bendicionano, Tata, somba. Ahora que internet me es casi algo, pero impostroba nos. Manera ora Pablo, ora Pablo tengo bai Efesio, ku nan ku esere na Roma, pero gloria na Dios, e kartanan a yega na Efesio, e Spiritu Santu a yega na Efesio, e Spiritu Santu a yega kaminda tin ku yega pa buta e òrdu di Dios, pa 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 splika nan ku e kurpa nan ta un postrobe di forma den nòmber di Cristo Hesus. Mistikaba no na altar. Awe ta un dia tremendo, awe ta un dia di presensia di Dios ku Dios ta ministra. Permiti Dios ministra den bo bida, permiti algu nobo sosodé. Hopi ta ser bo mes pasobra 28 di yüni ta sigui yega. Tuma bo desishon pa bo dera bo bida bieu. Bo por keda kana, bo por keda kana asina, mistica. Bo tin ku bin dera bo bida bieu pa bo ta huntu ku nos den unu. Pasobra tur ta batisá kaba, ta bo son batisá ainda, pero e kos tin ku sosodé, mistica. Bo tin ku bin pa bo ta huntu ku nos den kurpa. Pasobra ku bo no a batisá ainda, mistica, bo ta for di e reino. Bo tin ku bin den e reino, anto ora Dios ta hasi e trabou ku bo kurason ta ku bo kurason ta desea, boluntat di Dios ta kontinuá. Den nòmber di Cristo Hesus, Místika. Tur kos ta keda na abo, pero ami ta kinan, nos ta kinan pa pa Dios ministrá dor di nos, pa e palabra por yega na abo. Aleluya! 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 Porque, sí. Gloria na Dios. Oh, gloria na Dios. Aleluya. Tata danki, oh Dios, mística, bo ta bendiciona, bo ko bo kas ku bo yun tur, ta kubri bo de sangra, tata nos ta bindi, oh Dios, ku Imelda Sofia. Gloria na Dios, Imelda, Imelda Sofia, awe un dia tremendo. Awe te dia, oh Dios, ku Dios ke ministra profundo den bo vida. Danki Tata, oh Dios, ku bo Spiritu Santo guia Imelda Sofia den mente ki Tata. Imelda Sofia bini huntu ku nos, Tata, pasobra e sa ku tabata Dios Todopoderoso, e sa ku tabata Dios doño di tur kos, den mente ki Tata, oh Dios di gloria. Imelda bini abo trono di gloria p'e dia djawe pa su kos boluntat, su kas, pa tur ser kerido ku ta rònt dje, pasobra e sa ku ta e porta ke bo bini, anto tur di dje evangelio ta drenta ministrá den tur esunnan ku konosé bo, den e nòmber di Cristo Hesus. E idioma papiamentu ki nos ta bai di gloria pa gloria, nos ta uní pasobra tur mente nos ta ei pa pasa tur kosnan abou, pa papia ku pa papia ke e kosnan ku tin ku tende pa nan la kita den e nòmber di Cristo Hesus. I mester Sofia den mainta ki bo ta biniendo, ba bini huntu ku nos. Grita na Dios danki pa tur kos, anto nos tur rumannan den un akuerdo nos ta yama Tata danki. Danki Tata, o Dios, pa bida Imelda Sofia. Danki, o Dios, ku Imelda Sofia tambe, o Dios, tonto ku nos, Señor, o Dios, Tata, danki pa su yunan, su kas, su ser kerido, su trabou, tur lokual ku tin ku sosode den su bida awe. Bendishoná Imelda Sofia ta den mainta ki, o Dios, ku bo palabra bira bibu den su bida. Bendishoná ta, o Dios, Tata, keda huntu ku nos dilanti bo trono, kaminda Galata di Galato 5:22, tur bo grasia, tur kos di abo ser ministrá. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, danki, o Dios, pa ruman ki. Danki, o Dios, ku bo ta ministrando den momento ki profundidat di bo palabra, misterionan, o Dios, di bo evangelio. Tata, o Dios, kaminda ta hopi den orashon, Tata, e sa, e sa, o Dios, den un akuerdo, Spiritu Santo, manera kandela kaminda ta, Tata, ministrá den su bida ora ki, Tata, bai den su doló, kaminda por a papia, Bai den su situacion caminda ta mete den vergüenza papia caminda hende no por a yega einan bo ta yega di un relacion intimo den su bida den mainta aki pa e sa o Dios cu tabata Dios poderoso cu tabata Dios cu por cambia tur cos ta pesey ta bin den mainta aki pasobra e sa den un acuerdo tin un poder. Gloria na Dios Imelda Sofia awe bo ta un dia tremendo awe bo ta un dia den presencia di Dios cu Dios ta ministra cos tan tremendo den bo bida den nomber di Cristo Jesus bou di e sombra di poderoso bo ta. Bendishoná bo ta, Imelda. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, bo ta protehá bou di e sanger poderoso kubrí. Angelnan ta kampaná rònt di bo. E Spiritu di Dios ta den bo kas. Kiko bo papia, Dios ta tende bo. Grita na dje den momentu ki pasobra nos ta huntu den un akuerdo spiritual ta. Den nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, nos ta trese nos ruman. Nos ruman Amy Domitila. Amy! Gloria na Dios, bendiciona bo ta pasobra tur dia bo ta ei, bon ke perde ni un punta. Nomber di Cristo Jesus tata tanki o Dios benemeinte aki. Amy Domitilia permiti su mes guia dor di Spiritu Santu pa yega serka su rumannan o Dios pasobra mesa dilanti e trono conjuntamente den un acuerdo algo tin cu sosode. Bendiciona ta e sabiduria y conocimento cu bo duna e Señor, ke mes no lo sa cu e spiritual e ta cu tur mente e mester ta kidan cu Dios pa exito y prosperidad di su yunan, pa cosnan bon sucede en su bida, pa su trabao ta bendiciona, pa su cas cana den un acuerdo, pa su cas den Spiritu Santo, pa e paz ta den su cas den nomber di Yeshua Mashiach debe inta aki e mi ta bini yama bo danki pa tur cos. Pasobra sa o Dios ku tabata e Yahweh, tabata e Yeshua Mashiach, tabata e Ruach HaKodesh, tur kos ta abo. Den nomber di Cristo Jesus, nos konhuntamente den un akuerdo, Ministerio mi ta bendiciona nos tur rumannan i awe nos yama Dios danki pa e bida di Amy. Danki o Dios pa bida di Amy su yunan. Danki pa e bida di su ser keri Emo, su su futuro kasá Emo. Danki pa su trabou. Danki pa tur lokual di abo den dia djawe, o Dios, den bida di Amy. Nos ta hala Amy huntu ku nos mas serka, o Dios, den bo, dilanti bo trono, dilanti bo trono, o Dios, Tata, p'e, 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 p'e keda keke, p'e keda perseverá, o Dios, den un akuerdo, Tata, p'e para, keda para, p'e risibí mas di abo, o Dios, sabiduria, konosementu, Profundidat di bo palabra, oh Dios di gloria, misterio di bo evangelio, tur dia bo tin un kos nobo, tur dia bo misericordia ku bo kos, den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios, den mente ki Tata, bo poder ta grandi, Tata, den mente ki bo Spiritu Santu den kas di ei mundo ku ei mi ta onderweg nos trouw, pero Tata, e e sistema ku e Spiritu Santu ta awe ta un kandela mas fuerte ku. Den nomber di Cristo Jesus, o cielo ta abri e mi mini papia na Dios pa Dios ministra den bo bida. Grita na Dios pa Dios perfecciona e caminda di bo cu bo yunan cu bo nietonan. E palabra di Dios posiciona den un situacion cu bo por magina. Den nomber di Cristo Jesus, bo sa cu ta Dios ta riba tur diosnan. Bo sa cu Dios ta Alfa y Omega. E cuminsa algo nunca por keda na mitad. E mes ta e homber esun di ultimo palabra. Den nomber di Cristo Jesus. Bendiciona Almera ta, oh Dios, bo cas cu bo yuna ta cubri bo dje precioso sanger, aleluya, e angelnan ta tremendo, en nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, nos ta bin cu ancha, Ana Marie, aleluya, gloria, aleluya, Ana Marie. Na Almere, Almere ta sacudi. Emi ta Almere, ancho bo tambe, Almere ta sacudi. Nomber di Cristo Cruz a sacudi den mente ki e palabra di Dios a sacudi Almere pasobra tur dia tin cu dobla, tur hende tin cu confesa den nomber di Yeshua Masias Tata. Danki pa e mente aki, oh Dios. 13 di mei 2025 djamars Tata, oh Dios, Ana Maria huntu ku nos, bo ta sa, Señor, oh Dios, e poder ku ta salba un akuerdo tur mainta, e poder di e fuente di bèrdat, den nòmber di Cristo Jesus, Ana Maria, Ana Maria bini pa duna bo tur honor i gloria, oh Dios, pa su bida, i pa bida di su ser kerí, i pa bida di su yu, i pa su nogoshi, su kas, Tur lo tur su famia, tur famia completo cu ta trae di dje pasobra te te porta, oh Dios cu ta bima ainda pa e evangelio por drenta door di dje, anto ministra den un caminda, caminda hende no por a papia, tur un dia tin cu dobla, anto manera e manera Ezekiel 36, 26 ta bisa, e curasonnan di piedra tin cu Ranká pafó bo kurason ku karni anto ku Spiritu Santu denter i den ku ta Dios mes. Nòmber di Kristu Hesus, danki o Dios, Ana Maria huntu ku nos, Señor. Ta grita bo danki na danki pa tur kos, Dios. Anto nos ministerio mi ta bendishoná den mainta aki, Tata. Nos tur konhuntamente bini huntu yama bo danki o Dios pa bida di Ana Maria. Danki pa su yu, danki pa su kas, danki pa su negoshi. Danki pa den Almere ei tata kunda ke yega oh Dios ta e territorio ta marka ku ta domein di Jesucristo. Aleluya marka marka. Oh tata danki oh Dios pa ser keri danki pa su futuro kasá danki pa bida matrimonial danki pa e counseling ku nan a haña oh Dios ta tremendo danki oh Dios pa e dimenshon ku ta kanda riba dje bendishona e tana marita den mente ki tata oh Dios Huntu ku nos dilanti bo trono, Dios, den un akuerdo nos tur huntu, Dios ta einan. Bijbel ta bisa kaminda dos so ta, einan Dios ta kau, nos ta hopi dilanti e trono. Tata, danki, oh Dios, e kandela ku bo a sende den mi ainda aki, ku nos tur ta huntu risibiendo kos tan tremendo di bo. Bendishoná bo ta, oh Dios. Ana Maria den mi ainda aki, e palabra di Dios ta tremendo. E palabra di Dios ta bira bibu i funshoná den un kama un manera supernatural den mi ainda aki den bo bida. Mi bendishoná. Bendiciona bo ta Ana Marie. Ana Marie, bendiciona bo ta den mente ki oh Dios, ke palabra di Dios ta ministra den bo trabou, den bo negoshi, den bo negoshi, kada un cliente ku bin serka bo, Ana Marie, oh Dios, lo ricibi kosnan nobo di bo, den e nomber di Yeshua Mashiach den mente ki ta danki pa sabiduria, danki pa konosementu, danki oh Dios bo ta ministrando den mente ki den mi di Ana Marie, Señor, oh Dios, ta den e bida matrimonial ta tremendo, danki pa e pastor ku bo trese den su bida, danki e bo ta usa komo un profeta. Den nomber di Cristo Jesus, oh Dios, Amy, um, Ana Marie, bo ta bendicioná. Bo ta bendicioná, oh Dios, nos ta bin ku Rutmila Calmes, ta den mente ki ta bendicioná Rutmila Calmes, ta tambe den mente ki. Bendicioná Rutmila Calmes, ta den mente ki ta, oh Dios, ke palabra di bo ta bira, a bira bibo. E palabra di bo bira bibo den mente ki ta, den nomber di Cristo Jesus. Danki, oh Dios, pa Rutmila, pa, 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 pa Rutmila Calmes. Danki, Tata, oh Dios, e palabra di bo ka bira bibu den nomber di Cristo Jesus. E, e palabra, e palabra di bo bira bibu. Bendiciona bo ta, oh Dios, Tata Rutmila Calmes, den mente ki e palabra di Dios a yega un camino mande nun por yega. Bendicioná bo ta, oh Dios, e palabra di bo ta continua den un camino cu ta supernatural. Tata, danki, oh Dios, mira calma sa bintu cu nos, Tata, grita na bo, danki, Tata. Y nos ta, y nos tambe, nos tur conjuntamente, mo, danki, oh Dios, pa bida mila calmas. Danki pa sigui pa ser querido su cas, su trabou, tur cos di abo. Bendicioná Ruth Mila Calmas, ta den mente, kita de voluntad di abo, continua tremendo de dia, chave, oh Dios, cu lo bo ministra sabiduria, conocimiento, y tur dia bo tin cos nobo. Mira calma sabe bo ta un dia tremendo. Sí. Amen. Ta disponibel pa Dios guia bo tin un relacion intimo cu bo. Santo Tuma mente na ta ke nacer Señor. Rutmila. Rutmila calma cu bo ta bini hunto cu nos. Nos ke mira bo hunto cu nos. Oh Nos ke Dios. mira bo hunto cu nos. Spiritual Bendiciona. fuerte nos no ta mira bo completo ainda. Pero nos ke mira bo kompleto pa nos sinti ku bo tambe ta den e presensia. Bendishoná bo kas ta, bo yu, bo ser kerinan ta, bo trabounan ta, tur kos ku ta rònt di bo ta bendishoná Rutmila Calmas. Kubrí bo dje sanger di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Tata danki, o Dios, pa Sholais. Bendishoná Sholais ta den mente ki, o Dios, Tata Sholais tambe na Amsterdam, Amsterdam ta bendishoná. Tata danki, o Dios, pa Spiritu di bo ku ta bai ministrá den Bijlmer, kaminda nan tur ta einan, o Dios, e palabra di bo kaminda algu tin ku sosodé den Bijlmermeer. Bendishoná ta, o Dios, Sholais den mente ki kabin huntu ku nos, Tata, ku esaki ku tabata e fuente, ku esaki ku tabata e bron, Ku sa ku ta bo ta doño di tur kos, solai ta bini, o Dios, pa grita na bo, o Dios, pasobra e sa den un akuerdo i un poder. E sa ku ta nos mes idioma i nan mester ta. E sa, o Dios, kiko e tin ku hasi, o Dios, ku ta tur dia tin ku dobla i grita na bo i bai den su palabra, o Dios, ku ta bo mes, o Dios, pa e konosé bo mas djaserka, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e palabra, o Dios, ku lo yega den su kas, den su situashon aki, i kubri e boi di sanger di Cristo Jesus ku tur lokual ku ta bini, e sa ku ta bo boluntat, e ta ku ta nada ku tin ku tuma riba dje, Señor, o Dios, pasobra tur karga bo mester bisa bin ku nan serka bo. Bendishoná Solaisa den mente ki tata pa sabiduria i konosementu ku bo ta bai duna i ministrá den su bida diariamente, o Dios, pa algu nobo sosodé. Den e nomber di Cristo Jesus, Solaisa, e bo ta un dia kubri boi di sanger di Cristo i bo ta bendishoná, o Tata, nos ta bin ku Randolph Sanger. Gloria na Dios. O Enschede, bo t'ei? Gloria na Dios, Randolph. Danki Tata, o Dios, pa Randolph Sanchez den mente ki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku Randolph tambe bin huntu ku nos, Señor, o Dios, pasobra mi sa, Dios, e sa, Tata, o Dios, Tata, e ta, e ta bin pa su so. E ta bin pa su kas, pa su yunan, pa su nietunan, su kasá, e famia Sanchez kompleto. E sa ku ta e te porta ku e evangelio tin ku ministra dor di dje na tur. Tur dia tin ku dobra, tur lenga tin ku konfesá den e nòmber di Yeshua ta den meinta ki Tata. Enton Sencho ta bin, O Dios Tata, pasobra e sa ku ta bo ta e fuente, e sa ku e bèrdat ta di bo, e sa ku ta bo ta doño di tur kos, e ta bin na bo tur onor i gloria i grita, e ta binse ku su rumannan. Ministerio mi ta bendishoná den un kuero, e ta grita na bo, Tata, danki pa tur kos. O Tata, anto nos Komo ministerio mi ta bendishoná nos tur komo den un akuerdo ta yega yama bo Dios Dios danki danki pa e bida di Randolph danki pa Randolph su yunan su nietonan su kasá su bida matrimonial su trabou oh Dios su yunan ku su nietonan su trabou nan éksito di nan skol ku nan kosnan bendishoná oh Dios Randolph Sencho ta e famia Sencho kompleto Bendiciona Randolph ta debe inta kita ta, oh Dios, e 13 di mei 2025, oh Dios, djara chamar Señor, oh Dios, ke palabra di bo ku a tuma posicion den su bida ke lebin grita, oh Dios, tata yama bo danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente ta bisa bo danki pa tur kos di su bida den e dia djawe, tata, nos hala huntu ku nos dilanti bo trono, oh Dios, kaminda bo ta ministra poder, poder, sabiduria, konosementu, kaminda bo palabra ta uno i ta kompleto den nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios. Bendiciona Randolph ta den mente ki ta bo palabra ka funciona en su bida. Bendiciona Randolph ta, oh Dios, algo nobo ka sosde den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios, manera abo hasi hende no por hasi pasobra abo ta Dios poderoso, abo ta Dios Alfa y Omega de bida di Randolph ta e cambio, e salbacion den su bida ta tremendo. Bendiciona Randolph ta den mente ki ta, oh Dios, hunto cu nos den bo trono, mas sabiduria, mas conoce sabiduria, mas profundidad ser revelá di bo palabra den su bida. E misterio di bo evangelio, oh Dios, ta ke conoce mas i mas. Tata, oh Dios, Galatas 5:22 completo den e trono, Jesucristo, e trono di Jesucristo, einan bo mester ta pa e ministra den bo bida. Danki, oh Dios, den momento ki e Spiritu Santo hunto cu Randolph ta den su trabou, den su cas, unda ke ta hacia, Tata, bo Spiritu Santo ta ministrando den su bida. Tata, shelo ta abri e comunion cu bo tin intimo cune. E shelu ta abrí. Ministrá, o Dios, papia na Dios, Randolph, pa Dios ministrá den bo bida. Papia na Dios pa algu tremendo di Dios pasa den bo bida. Den e nomber di Cristo Jesus, nos yama bo danki, Tata. Danki pa den momento ki Randolph, Randolph Sancho, Dios na Enschede einan, Señor, o Dios, bo palabra bira bibu. Algu no por sosodé. Bendishoná Randolph ta, o Dios, e mente ki, Tata. Bo ta bendishoná. Den nomber di Cristo Jesus, bo poder ta grandi, Señor. Tata, bo ta ministrá un manera tremendo den bida di Randolfo, Dios Tata, su yunan, su kasá, su bida matrimonial, tur kos rònt dje lo tin éksito i prosperidat. Den e nòmber di Cristo Hesus, danki, o Dios, pa bo gloria. Danki, o Dios, pa e dimenshon ku ta kan riba dje. Danki pa e unidat, e pas, e amor i e grasia ku el haña. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios, bendishoná Randolfo, o Dios, den mente ki Tata, ku bo palabra bira bibu den su bida, o Dios, i Randolfo ta bendishoná awe kubrí pa dje sanger kompletu. Angel lo kampa na rònt di bo yunan den éksito i prosperidat, ku nan lo tin na nan trabou, ku nan skol, ku nan kosta. Randolph. Tata nos ta bin ku Mimi, Mimi Brown. Bendishoná ta Mimi Brown den mente ki, o Dios. Tata danki, o Dios, pa bida di Mimi Brown den mente ku Mimi tambe huntu ku nos, Tata. Pa bo boluntat kontinuá den bida di Mimi, Tata, ku Mimi tin un kaminda spiritual huntu ku nos. Un nivel tremendo pasobra tur mente ten e tambe sa o Dios tabata prioridad tabata doño di tur cos y e ke bo tur mente den su cas caminda ta y tata danki o Dios danki o Dios pa e sabiduria y conocimento cu mimi tin cu mimi ta bin mente so mimi sa cu ta abo abo cu cambia tur cos hende no por haci nada danki tata Dios mimi ta bin tur cu rumannan grita na bo danki Señor o Dios. Mi ta grita danki pa tur kos, tanto nos konhuntamente komo tur humano den spiritu ministerio mi ta bendishoná ta bini den un akuerdo yama bo danki pa bida di mi mi Señor. Danki pa bo boluntat den bida di mi, danki pa lokual nan ta sosa den bida di mi, danki pa tur lokual di abo den bida di mi den mente aki. Bendishoná mi mi ta den mente ki Tata Dios ku bo palabra bira bibu den su bida. Bendishoná mi mi ta Tata ku ta abo abo a guia mi mi den mente ku mi mi sa ku ta bin Den un akuerdo ku su rumannan, o Dios, pa algu nobo sosodé. Den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, danki, o Dios, pa e palabra ku a bira bibu den bida di mimi. Danki, o Dios, ku ta mimi, o Dios, a ser guiá, o Dios, ku e pas a bini den su bida, den su den su yunan tur, ku den su nietonan, den kas di su nietonan ku su yunan. Den e nòmber di Kristu Hesus, danki, o Dios, pa obedensia den bida di mimi. Danki, Tata, o Dios, ku e palabra di bo ku a bira bibu den nòmber di Kristu Hesus. Bendiciona mi, mi ta, oh Dios, den mi ta pasobra mi, mi, oh Dios, stima bo. Danki pa e relacion intimo cu bo tin, oh Dios, cu cielo ta bri mi den bo cas. Papia na Dios pa Dios tende bo. Grita na Dios pa Dios tende bo. Dios tin gana gusta tende bo stem. Gusta tende bo stem pa e ministra den bo dolornan, den bo lagrimanan tur. Dios a tuma nan pa ministra nan e tempo apropiado. Mi, mi bo ta bendiciona, cubri bo dje sanger. I bo yunan ku bo nieton tur angelnan ta kampa nan den nan kas. Trabou ta e trabou di un bon kareda bo ta kuri mimi, i nos tonto ku bo sostené bo. E nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, nos ta bin ku Mirelli de Caster. Tata danki, o Dios, pa Mirelli. Danki, o Dios, pa den e tardi ki o den e mainta ki Tata, o Dios, Mirelli huntu ku nos, Tata. Djes tres di mei 2025 djamars, o Dios di gloria, bendishoná, o Dios, Mirelli de Caster ta den mente ki tata den kapel en de eise einanan. Gloria na Dios tata alga sosode masha dia kaba. Bendiciona Mirelli de Caster ta tata e sabiduria conocimento que tin Señor o Dios que sa cu na tur mainta e te porta e tin cu bin dilanti e trono di Dios hunto cu su ruman den un acuerdo pasobra ta tur di dje evangelio tin cu pasa ministra den su famia completo de casa y su yunan cu su nietonan pa dan di exito y prosperidad. Bendishoná bo ta, mira e sabiduria i konosementu ku Dios a duna bo i bo tin rèspèt pa Dios i tur meinta bo ta e palabra, e palabra ser ministrá den bo kas. Tata, danki Señor, o Dios, pa e sabiduria ku Mirel a komprendé e fuente di bèrdat. Danki, o Dios, ku Mirel sa ku ta bo di Alfa i Omega, lokual ku bo kuminsá, nunka un por keda na mitat. Bendishoná Mirel e kas ta ta den meinta ki Tata, o Dios, e palabra di bo, Dios, Tata, den e boluntat di abo, Señor, o Dios, den su kas ke ta bin grita danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente den un akuerdo ta yega, o Dios, yama bo Tata, danki. Danki, Señor, o Dios, pa bida di Mirel i nos ruman. Tata, danki pa su yunan, su nietunan, su kas, su trabou, su boluntat, su obranan, su ideanan, e plannan tur ku ta di bo. Danki, o Dios, ku bo ta ministrando den tur kos e hasi. Pasobra prioridat ta abo den su bida, den su kas. Tata, o Dios, danki, Tata Mirelli, o Dios, den mainta ki e diestres di mei, o Dios, Tata, ku Mirelli sa, o Dios, tur dia bo tin algu nobo. Tur dia bo miserikòrdia ku bo kompashon ta nobo. Tur dia bo palabra, bo palabra di sabiduria ta nobo. Danki, Tata, o Dios, e sa, o Dios, te palabra ta prioridat espiritual. Guia su kas tur dia. Bai dilanti su ideanan, o Dios, pa su Paso kosnan tur ta kumpli kaba promé ke yega den spiritu. Bendishoná bo ta mira e kas tremente ke palabra di Dios ka kuminsá ministrá den bo bida. Tur diabel di mira bo yunan ku nan tin éksito i prosperidat, kanando den un kaminda glorioso, kamando den un kaminda ansado di ku e kos ta bai bon asina. Pero tur ku abo mira el ta huntu ku nos tur meinta. Tur ku abo mira el den presensia di Dios pa duna Dios tur honor i gloria pa algu nobo sosodé. Den nomber di Cristo Jesus, Tata, Señor, danki, oh Dios, mira el, oh Dios, te meinta ki Tata, bo voluntad den su bida. Bo voluntad den su bida, hopi sabiduria i profundidad di bo palabra ser revelá den su bida. Misterio di bo evangelio, Dios, te kaminda ke yega den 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 Spijkenisse, oh Dios, e teritorio ta marká pasobra unda ke yega ta domein di Cristo Jesus. Evangelio nan tin ku mira, nan ta mira dor di dje, nan tin mira ku hende hende dja ku tur hende apart. Pasobra lokual nan ke ta den dje tur meinta ta trese transformashon i kambio, bo por keda meskos. Tur meinta nos ta grita na Dios den un akuerdo. Ta kos serio ruman, ta kos serio. Bo ta bendishoná abo, bo kas i bo yunan ku pripou di e sanger. Angelnan ta kampaná rònt di bo, pasobra shelu ta abrí. Bo ta den un, bo ta den, bo tin un relashon íntimo ku Dios tur meinta. Anto nos ta huntu den un akuerdo. Beibel ta splika, e Spiritu Santu ta manera kandela. Kaminda bo ta, kaminda bo ta dos so, anto bo ta mas ku dos, ta tremendo. Bo ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios Tata nos ta bin ku su dela. Bendiciona ta su dela na den mente ki Tata oh Dios te gloria ku su dela na tambe na Belmer, Amsterdam. Su dela na Amsterdam aya tambe. Nos ta bai Bel, nos ta bai Belmer atrobe. Den nomber di Cristo Jesus. Tata tanki oh Dios pa e palabra di bo. E palabra di bo oh Dios ku ser ministra. Ministrá den momento ki ku Sudela na sa ki importante ta pa ta den bo presensia. Sudela na sa, oh Dios, ki importante ta pa grita na bo, Dios, pasobra promé ku bai trabou, promé ku kuminsá su dia, Señor, oh Dios, e ten ku bin huntu ku nos pa grita na bo, yama bo danki pa dia, danki pa tur kos, ta bo di laga ta lus. Pasobra e tabata skuridat so. E tabata skuridat so, pero Dios pa bini pa stima nos, sier tantu bo di laga ta lus. Pa nos kana den dje. Ta pasobra nos a lanta mainta den e lus yama bo danki Tata pa e lus, danki pa nos bida i su tera tonto ku nos. Tera tonto ku nos Tata grita na bo danki pa tur kos nos ta bini konhuntamente den un akuerdo nos tur ruman ta yama Tata danki o Dios pa bida su dela. Danki pa su kas, danki pa Sheremi, danki pa su yu Sem, danki pa nan kas den Bel, den Ben Bel, Memere na nan Amsterdam. Bendishoná nan ta, o Dios, pa su Spiritu, o Dios, ta marká kaba e teritorio, hasi el marká na Bel, Mamere kaba. Algu nobo a sosodé, o Dios, henter Hulanda nos ta, rumannan. E ministerio mi ta bendishoná ku henter Hulanda. Gloria na Dios, Tata, bendishoná bo ta pa e palabra di bo. Bo ta ser ministrá den bel manera awor ku den kas di su dela. Pa algu nobo tin ku sosodé, bo ser a someté su mes di tur meinta bini perseverá den fe pa bo ministrá den su bida, den su situashon i kaminda ken por papia, kaminda ken por grita Dios i nan bo ta yega tin un relashon íntimo kuné profundidat. Tur su lágrimanan, tur su fadrietnan tata bo tin nan tur einan pa bo ministrá na tempu apropiá, manera ta skibi den buku di Pedro. Dor di sumiso di tempu apropiá lo bo ministrá den su bida. Den nomber di Cristo Jesus bendishoná su delta den mente ki tata. Bo palabra ka bira bibu, lokual nan ku a yega te serka dje, o Dios, keda risibí ku dos man. Pasobra sa, o Dios, ku e milager ta na e milager ta na kaminda di e sanger di e Lamchi for di ser di Kalvario a ter sanashon den su bida, den su kas. E ta grita na bo danki, o Dios, pero ta spiritual, laga e komprondé. Ta p'esei nos ta mira otro pasobra bo komprondé ta spiritual e ta manera nos ta mira otro pero e ta spiritual. Pasobra Dios tampoko bo no ta mir'é. Bo mes tin fe den e fuente ki ku ta un fuente bèrdat e ta. Gloria na Dios Tata awe bo ta bendishoná Dios su dela. Abo ku Jeremio ku Sam tur ta bendishoná e Santo kubrí bou di e sanger tremendo ku ta e sanger di Cristo Jesus aleluya. Bo ta bendishoná aleluya nos ta bin Jesus nos ta bin ku mama reina oh reina aleluya awe ta den drachten den awe ta den Den Helder. Awe den awe nos ta bai den Den Helder awor aki, rumannan. Nos tur konhuntamente den un akuerdo nos ta bin den Den Helder. Tata danki, oh Dios di gloria. Bendishonado nos ruman Reina Petrochi. Reina Petrochi den mainta ki tata ku ta bin, oh Dios, tur mainta komo un porta, Señor, oh Dios, pa bo ministra tur di dje. Ne famia, ne famia da Frei, de Freitas, ne famia Petrochi, tur, oh Dios, ku ta kai, oh Dios, den su kas, den su serkania, komo su ser kerinan. Bendishoná e ta, oh Dios, honor i gloria ke ta na abo, pasobra sa ku ta bo ta fuente, e sa ku ta bo ta bèrdat, e sa ku ta bo ta doño di tur kos. Reina Petrochi ta bini grita na bo, Danki, Tata, pa dia djawe ku tur kos ta awe dia djawe, nos konhuntamente komo su rumannan, ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo binuntu, menshoná su nòmber, rumannan. Danki Tata pa Reina Petrochi su bida. Danki pa su yunan, danki pa su da Freitas, danki pa su yunan, su nietonan, danki pa éxito ku nan negoshinan, ku nan skol, ku nan trabounan. Reina Petrochi su kas, famia Petrochi, famia da Freitas, danki pa tur kos di abo den bida di Reina awe. Bendishoná bo ta Reina huntu ku nos, ku bo rumannan tur, dilanti e trono di Dios tur meinta asina aki, gritando, O Dios Tata, danki, O Dios, pa prosperidat spiritual. Danki, o Dios, pa frutanan spiritual. Danki, o Dios, pa e pas, o Dios, den su bida. Danki pa su yunan, o Dios. Bendishoná tantu ku nos den un akuerdo. Den Helder ta bendishoná. E teritorio ta marká. O Dios, teritorio ta marká. Den bo teritorio nada desigual no por yega. Pasobra konhuntamente Spiritu di Dios ta kita tur kos. Nomber di Cristo Jesus, bendiciona bo yunan cu bo nietonan ta cu exito cu tur cos cu nan haci. Espiritu di Dios ta guia nan y bo cas completo ta cubri bou di e sanger precioso. Reina, bo milager ta na caminda pasobra Dios tin algo tremendo pa bo. Pasobra e perseveransa den fe cu bo tin na Señor, Dios su promesanan ta bo ta ey. Sigui ruman pasobra nos stima bo, nos Tur stima otro. Aleluya tata danki oh Dios ku tabata Dios poderoso danki oh Dios lokual no ku bo hasi hende no por hasi danki oh Dios bo ta minti sa un manera tremendo gloria na Dios tata bendishona bo ta den bida di reina ku su yunan tur kanando den e sombra poderoso ku ta e sombra di e Mesias. Aleluya, oh Dios di gloria, nos ta bin ku Morela de Caster. Bendishona ta, ay Morela, nos ta mira bayera, pero orashon sera si si. Gloria na Dios, Morela, gloria na Dios, rumannan, nos ta bai awoki bek Hengelo. Gloria na Dios, awoki, awoki nos ta saka na grupo pa grupo, espiritu e grupo, ministerio mi ta e peleton. Di ministerio mi ta bendiciona ta curiendo entero Hulanda oki. Nos ta bai Hengelo cerca Morela. Gloria na Dios tata bendiciona oh Dios nos idioma ta poderoso. Nos ta uni ke idioma papiamento. Tata nos ta bai awor ke den un peleton Spiritu Santo ta Hengelo. Gloria na Dios bendiciona ta Morela de Castro Dios nos ruman stima hunto cu nos oh Dios den e mente ki tata. Den e mente ki tata, oh Dios, djes tres di mei djamar 2025, Morel huntu ku nos ketu bai ta perseverá den fe, Tata, pasobra mi sa, oh Dios, e tin ku bin meinta. Tata, na bo trono di gloria, sa bo ta prioridat den su bida. Ta bo ta e fuente, Señor, oh Dios, anto seka su rumannan. Ministerio mi ta bin sa den un akuerdo, e sa ku ta bo gloria, e sa ku ta bo poder, e sa ku ta tur kos ten nan, Tata, e ta bini i grita na bo yama bo danki pa tur kos. Anto nos, komo ruman di Morela, den un akuerdo, ruman, nos ta bini huntu den Hengelo. Yama Tata, danki, o Dios! Danki, o Dios, pa bini Morela. Danki pa bini Morela, su yunan, su nietunan, o Dios, su kas, e plan di bo den su bida, e dia djawe kompleto den su bida. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios, bendishona ta Morela de Castro den e inter ki Tata. Morela de Castro, o Dios, ke poder di bo ser ministrá den su bida. Danki, o Dios, ku bo konsol'é. Danki, o Dios, ke lei su pas. Danki, o Dios, e trankilidat den su kas. Danki, o Dios, ku bo a yega kaminda hende por a yega, o Dios, bo palabra, bo palabra trese, trese trankilidat den su bida. Bendishoná ta den mainta kitá, o Dios, huntu ku nos dilanti bo trono. Bo trono di sabiduria, konosementu, kompashon, ke miserikòrdia. Tur mainta ta di nobo. Gloria na Dios, Tata, e misterio, Tata, e teritorio di Hengelo ta marká pasobra e tambe ta huntu ku nos, Spiritu Santu ta manera kansera den su kas. Su teritorio ta marká pasobra un domen di Jesucristo. Den nomber di Cristo Jesus, den mainta ki Tata bendiciona bo ta morel Spiritu Santo den bo cas, e cielo ta abri, e relacion intimo cu bo tin, e cielo ta abri, oh Dios, Papia na Dios morela, Papia na Dios pa nos tur ta hunto cu bo, Papia na Dios pa Dios ministra den bo situacion, caminda bo kere ma Dios no por yega, manda no por yega, einan Dios ta yega, Dios ke tin un relacion intimo anto intimo cu bo. Dios ke yega un kaminda ku bo ta bisa, Tata, pasobra imposibel ta hasi posibel Morela. Imposibel, invisibel tambe ta hasi visibel. Oh, gloria na Dios, Tata, pa éxito i prosperidat den bida di Morela, su yunan, su nietunan. Danki, Tata, ku e ta pará komo e porta. E ta pará komo e porta, oh Dios. E ta pará komo e porta, oh Dios, pa evangelio por drenta dor di dje. Ministrá den bida di Dechi. Ministrá den bida di Dechi, den nòmber di Kristu. Dechi de kasta tambe, den Hengelo i bou tambe. Dechi de kasta tambe, nos ta keda den Hengelo, e peletòn ta keda den Hengelo. Ministrá den bida di Dechi. Danki, oh Dios, pa Dechi su kas, Dechi su bida, su yunan, su nietunan. Danki, oh Dios, pa e kurason di dje. Danki, oh Dios, pa e famia de Castro kompleto di Hengelo i bonan. Bendishoná ta Dechi, oh Dios, den mente ki ta bo palabra tuma posishon. Algu nobo sosodé den bida Dechi tambe. Danki pa e komunikashon ku Dechi tin tambe huntu ku huntu ku Morella tambe huntu ku nan tur einan, oh Dios. Morella de Castro, Dechi, oh Dios, Mirelli, Naira, tur e de Castro, kai den nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta Dechi, abo kas ku bo yunan tur. Tambe ta kubri bo di santu bo ser peleton di Spiritu Santu ku ta move ku ministerio mi tur mente nos ta einan en nomber di Cristo Jesus. Algu tin ku sosode rumannan. Murela, Deche, bosan tur bendishoná. Murela, abo tremendo. Bo ta un voorbeeld, Murela. Para firme. Transformashon di Dios a sosode den bo bida, Murela. En nomber di Cristo Jesus, aleluya, Tata. Nos ta bin ku nos ruman, oh Dios, popi pasial. Gloria na Dios, Señor, oh Dios. Nos ta hasi de gama oh ku nos sali Hengelo, ruman. E peloton ta bai Drachten. Van Drachten awo. Gloria na Dios, Tata. Danki, oh Dios, Tata, pa pa Spiritu Santo den momento ki ku ta birando e peloton aki, e peloton ki ta kuriendo riba diestres di ma henter Hulanda. Nos ta bai Drachten, e peloton ta bai Drachten, oh Dios, pa ta huntu ku Poppy. Laga nos ta huntu ku Poppy spiritual, Tata. Danki, oh Dios, pa Spiritu Santo ta guia Poppy den mente aki. Danki, oh Dios, pa e gloria, oh Dios, den Poppy su kas den mente aki. Bendishoná Poppy ta, oh Dios, sabiduria, konosementu ke el a asumí disponibel pa ser guiá dor di bo Spiritu Santu. Bin ku su ruman tur menta, pa nan bo tur honor i gloria, pa su yunan ku su nietunan i éksito. Su kas ta bendishoná, e pas den su bida, sanashon, milagro, tur kos. Bendishoná ta e ta bini huntu ku nos. Yama bo Tata, danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente, e peloton di Spiritu Santu ku ta huntu ku nos den Drachten, ta bisa, Tata, danki, o Dios, pa bida di Poppy. Danki, o Dios, pa e pasialnan tur ku nan rodia tin ku dobla dor ku Poppy ta e porta. E evangelio ta drenta dor di e ministrá. Danki, Tata, o Dios, pa e boluntat di abo den bida di Poppy. Bendishoná Poppy ta, Poppy ta su yunan, su nietonan, tur lo ta su kas. Bendishoná, o Dios, Poppy ta den momento ku ku nos den un akuerdo dilanti e trono, o Dios. Bo poder ta manifestá, bo poder ta manifestá den un kaminda tremendo, o Dios, Tata, den drachten e nana, e teritorio tambe ta marká, Poppy. Den drachten bo marka teritorio, tur dia bo ta huntu ku nos, Poppy. Bendishoná bo ta papia den mente ku e Palabra di Dios ku a tuma posishon den bo kas. Permiti bo yunan bo nietunan ku nan lo tin éksito i prosperidat den kiko ku nan hasi, pasobra Dios su Palabra ta bai e no ta bin bashí. Algu tin ku sosodé. Tur kaminda ku Hesus a kana, algu a sosodé. Ku ta milager, ku ta algu a sosodé. Wèl, nos e Palabra ki ta Hesus ta. E peletòn ki ta guiá dor di Spiritu Santu. Nos ta den trachnan awor ki pa algu nobo sosodé. Bendishoná bo ta, Papia, o Dios den mente ku sabiduria i konosementu, e misterio di bo evangelio den bo bida, e pas ku bo tin den bo kurason. Papia, bo sa kaba den bo kas, shelu ta abrí. Minder, Papia na Dios, e relashon intimo ku bo tin ku Dios ministrá den bo bida. Algu nobo sosodé den nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná bo ta, Papi. Bendishoná bo ta, bo yunan, bo kas, bo nietunan, tur. Keda bo hasi orashon, rumannan. Ora mi stòp pa bosan, bosan keda den orashon pasobra nos tur ta huntu. Keda den bo orashon. E shetor pa nuebe ora aki ku bo tin ku bai traha, bo ta bai traha, ku bo tin ku bai hasi bo kona, hasi bo kona. Pero keda den orashon ku bo tin tempu, ku bo por. Ku bo no por, bèsè bo kono, pero pa risibí bo orashon sí. Pero esunnan ku ku por keda den orashon, keda den orashon. Ora mi stòp i bisa bo nòmber, keda papia na Dios, pasobra Dios ta e Dios poderoso, e ta keda te nos ta den un akuerdo. Amèn. Gloria na Dios. Papi, bo ta bendishoná. Bo kas, bo yunan, bo nietonan, e famia pasial tur. Bo pianan tin ku doba te, lenganan tin ku konfesá. Tata, nos yama bo danki, o Dios. Tata, nos ta bini awor aki ku nos ruman Alson Rijssenburg. Alson Rijssenburg, Rotterdam. Gloria na Dios. Rotterdam, anto nos ta bai na Venlo tambe ku bo. E peloton ta kuri di Rotterdam, e ta kuri bai Venlo, e ta kuri tur kaminda ku bo bai. Den nomber di Cristo Jesus, e ba bo danki, Tata. Danki Tata, oh Dios, Tata, pa mente aki, oh Dios, al son huntu ku nos, al son huntu ku nos de mente ki Tata, bo boluntat kontinuá. Bendishoná ta al son oh Dios, ku su kasá ta yen de mente ki Tata, oh Dios, Tata, oh Tata, danki ku e ta bini, oh Dios, Tata, representá su kas ku su yunan tur dilanti bo, Tata, pa nan bo tur honor i gloria pa nan. Danki, oh Dios, pa guia di bo Spiritu Santu, oh Dios, den mente ki den bida di Alson Reisenberg, Señor, ke el a bin huntu ku nos, Tata, pa nan bo tur honor i gloria, Señor, oh Dios. Nan bo tur honor i gloria, grita na bo i nos konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná, ta bini un akuerdo, Tata, ma bo danki pa bida di Alson. Danki pa bida di Alson, Señor, oh Dios. Danki pa bida di su kasá, Señor, Diane, Señor. Danki, oh Dios, pa Spiritu Santu den e matrimonio aki ku ta guia e matrimonio aki. Bendishoná ta Alson Reisenberg den mente ki tata ku bo boluntat sea kontinuá den su bida. Bendishoná ta, oh Dios, su trabou, su yunan, su nietunan, su negoshi, Señor, oh Dios, kada un kos ku sosodé ku ta di bo, su estudio, tur kos ta di bo. Danki, oh Dios, pa kada un palabra profétiko ku bo ta ku bo ta ministrá den su bida último tempunan aki. Danki pa kada un revelashon, oh Dios, ku bo ta ku bo ta revelá, oh Dios, e último tempu den su bida. Danki, oh Dios, pa sabiduria i konosementu ku bo bai duna mas ke resa bo palabra. Tata duna e hopi mas selo pa e por resa bo Bijbel ante papiamentu, oh Dios, pa e por yega na un akuerdo i mira i komprende tur e kosnan tremendo, e profundidat di bo palabra, Señor, oh Dios. Ministrá nan den su bida. E, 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 e misterio di evangelio ku ta skibí, ku ta Spiritu Santu, Tata, laga ministrá e bèrdat ku ta skibí, ku ta Cristo Jesus mes. Manera bo ta bisa den buki di Juan 1, versíkulo 1 ku 2 ku 3. Prinsipio ta te tabata ku Dios, e mes ta Dios, ta prinsipio ta ku Dios, i nada un ser kontinuá ku ta via di dje. Anto el biba meimei di nos. E tabata te i kaba di prinsipio, te di laga ta lus. Amen. Gloria na Dios Tata revelá den e ruman ki hopi mas profundidat di bo palabra i konosementu. Tata ministrá den su bida, o Dios, tur lokualnan, Señor, o Dios, ku ta kai na kòk ta kòrta dje, Señor, o Dios. Tata, o Dios, pa e lus, pa e por komprendé potenshal di abo ku tin bebe den dje, Señor, o Dios. Pa e lus, o Dios, riba e kamindu di su propósito, tende mas kla, o Dios, ke por kana tremendo, Señor, o Dios. Tata, lege bai profundo den e papiamentu, Señor, o Dios. Lage komprendé e idioma mas profundo, Señor, o Dios. Tata, mi ta pará, o Dios, i kada un palabra ke papia ku outoridat, Señor, o Dios, ta hopi selo, Señor, o Dios, pasobra hopi selo i pashon, pasobra e sa sigur lokual ke ta papia, Señor, o Dios. Laga e tin un komunikashon divino, Señor, o Dios, pa kada un bia ke bin prediká papia, Señor, e mester nada skibí, o Dios, ta Skritura, anto lokual ke ta papia ta kuadra ku lokual ku ta skibí. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, bo danki, o Dios. Danki pa bo palabra di bo poder, o Dios, ku ta ministrá den bida di Alson, Señor, o Dios. Ku Alson sa, o Dios, Tata, ke tin un kasá, un kasá, o Dios, ke ku bo ta ministrá dor di dje den e vishon ku aba dun'é. Pasobra e vishon tabata dun'é, o Dios, pero bo a dun'é kasá, e repchi ku bo saka for dje tabata bo ministrá dor di e kasá na dje. Pasobra e lágrimanan, e tristesanan, e obedensia di e kasá, bo ta mira mal i e ku ta di e hòmber. Danki, o Dios, pa e ruman ki, Señor, o Dios, e bèrdat ku ta ser revelá den su bida. Danki, o Dios, pa e konvikshon spiritual ku bo ta ku bo ta bai dun'é, Señor, o Dios. Tata, pa e keda wandel den Spiritu Santu. Pa e keda wandel den Spiritu Santu to komprendé kosnan profundidat. Hopi, hopi mas mihó i tremendo. Danki Tata, o Dios, ku bo a lei aserka nos, ku nos tin komunikashon, ku bo a lei aserka nos, Señor, o Dios, i pa bo ta revelá bo mes dor di nos den su bida. Mi por mira tur lokualnan, o Dios, sabiduria i konosementunan ku ta divino, ku ta divino ku e palabra, e palabra tin ku bira bibu, bibu den dje, Señor, o Dios. Kiko ku e papia ta kuadra ku Skritura? Den e nòmber di Kristu Hesus, Dios bendishoná bo nos ruman Alson. Alson Reisenberg, abo ta bendishoná, bo kasá ta bendishoná, bo bosa ministerio ta bendishoná, bosa matrimonio ta bendishoná, bo yunan ku bo nietunan tur ta kubrí bou dje sanger di Kristu. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta, Pastor Alson. En nomber di Cristo Jesus, aleluya. Danki Tata, oh Dios, asina nos ta bin ku Neaira de, Neaira de Castro. Bendishoná bo ta Neaira de Castro den mente aki, Tata, oh Dios. Dies 3 di mei 2025, Señor, oh Dios. Djamarsa, oh Dios, Nery de Castro ta mi ku de Castro na aki. Nery de Castro, ook nos ta bai ruman e peloton di Spiritu Santo ta bai Nijmegen. Nos ta bai Nijmegen. Gloria na Dios, bendiciona bo ta Nery de mente aki. E peloton di Spiritu Santo di ministerio mi ta bendiciona, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, ku bo Spiritu Santo kia Nery de mente aki. Danki Tata, oh Dios, Tata ku Nery hunto ku nos de mente aki, Tata. E sa, oh Dios, ku tabata prioridad, sa ku tabata fuente, e sa ku tabata doño di tur kos. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, bo ta bo ta bendiciona. Bendiciona bo ta, Tata, den mente aki, Tata, oh Dios, ku Nery a bini, oh Dios, mi nabo tur gloria pa su kas, su kasá, su yunan, su nietonan, su mama, su trabou, tur kos, Señor, oh Dios, den nomber di Cristo Jesus, Señor, bo danki. Danki, oh Dios, Nery kas su bida djawe, oh Dios, Tata, konhuntamente, oh Dios, nos ta bini Huntu, Señor, oh Dios. Sí, Señor, Señor. danki pa otro kos. Konhuntamente ministerio mi ta bendishoná. Sí, Den Señor. un akuerdo, den un akuerdo, Señor, oh Dios, ta bini huntu, Señor, oh Dios, yama bo danki. Danki, oh Dios, pa bini na aira. Danki pa bo poder, bo outoridat den su bida. Danki pa kosnan di bo den Oh mente ki den su Dios. bida. Bendishoná ta na RK den mente ki ta ku algu Sí, no por Tata. sosodé. Soltu na Bendishoná ta, aire, oh Dios, Señor. Tata, su Yena na kasá, su aire, yunan, su Señor. nietonan. Futuro, Hey, Dios ta tin yana éxito i rarara. prosperidat Yena den na dia aire, djawe. sí, Señor. Bendishoná ta de Yena hende kasa ta, oh matrimonio, Dios, su trabou Señor. tambe, oh Dios. Ke yega, oh Dios, ta bendishoná, bendishoná. Danki, oh Dios, pa e trabou nobo ku bo Sí, dun'é. Señor. Danki, oh Dios, pa e trabou nobo, oh Dios, ta baba e porta. Danki, Bendishoná ta Yahweh. kada orashon ku a ser kontestá i ser tendé, Señor, oh Dios. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, oh Dios, Tata, bendishoná tur mente nos ta Oh huntu pa Dios. algu nobo sosodé den kada un ku ta perseverá. Sí, Tata. Sí, Danki, Señor, Señor. oh Dios, bo palabra ka bira bibu den bida di aira. Danki, oh Dios, e hende ke ta ku bo transform'é. Sí, Bendishoná Yahweh. bo ta e sa kla rekomprendé ku te te forte, oh Sí, Dios, pa Yahweh. bo palabra bo Move ministrá dor di dje poderosamente. den bida di su kasá ku ta Gloria pastor na di bo kas, nomber, bida di su Señor. yunan ku su Gloria, nietonan. gloria Ku na tur lo tin Señor. prosperidat Ora den tur bahaya, kos ku nan hasi. sa todo bo Tata, pa e shita, rodianan dobla, oh Dios, pa nan por mira, oh Dios, e presensa di Dios ta prioridat tur meinta. Oh, sí, Señor. Gloria na Dios, Tata, e Gloria na boluntat bo di abo ku ta nomber, tremendo. Santo, Den bida di aira, oh Dios, ku ta bo Oh, sí, palabra bira bibu, Tata. algu nobo sosodé. Santo, bo ta Bendishoná poder, ni aira ta, oh gloria. Dios, Oh, den su sí, trabou awe, Señor, Señor. oh Dios. Oh, Danki, oh sí, Dios, Tata dilanti bo trono. Santo. Mas Oh, sabiduria, mas konosementu, poderosamente, bo Señor. kompashon ku bo Grande, miserikordia di nobo tur Señor. mainta. Den Poderoso, nomber di Tata. Cristo Jesus, oh Dios. Oh, Bendishoná, sí. oh Dios, danki, oh Oh, Dios. Den den Nijmegen, nos tur huntu ku Neari Nijmegen, oh Dios, e amén. pelotón, Aira, Spiritu ey, ey, Santo, nos ministerio, tanto ministerio mi ta bonaira. bendishoná, oh Dios. Mi ruman Naira. Orge, mi ruman Orge Jansen tambe, di mi bini Nijmegen, Orge nos ta familia hala Orge Jansen tambe, oh tambe ta Dios. Orge den ministerio mi ta bendishoná. bendishoná, pasobra nos a bini, Poderoso pelotón, alma, nos Spiritu Santo a bin pa hayanan ministrá cerca den e vos, gelegenheid Señor. di mi Nos mi hayanan Naira. cerca Nos ta vos, alma, yama ta Orge tambe huntu ku nos den pertenecendo, ministerio Señor. mi ta bendishoná, oh Dios, pa Spiritu Pertenecendo Santo a yega Jehová kaminda ta Dios. ministrá den su kas. Tú ta pertenecendo a Jehová Dios. Nomber di Cristo Oh, Jesus, Dios, Naira, bo ta camino bendishoná fiel, kubrí Señor, boy dje también pa sanger di liberar Cristo. alma E na territorio di Nijmegen ta Alma na marká. liberar. Un domein di Santo. Cristo Jesus ta. Orge mi ruman tambe ta biba den Nijmegen, nomber di Cristo Jesus. Aleluya. E tambe su rodia tin ku dobla. Mesora. Bo ta bendishoná, Naira. Mesora. Gloria na Dios, Mesora. Tata Sí, danki, oh Dios. Señor. Tata danki, oh Dios, nos ta bin ku Iris, Iris Orman. Oh, Dios. Bendishoná ta Iris Orman den mente ki Tata. Sí, Tata. Tata danki, oh Dios, pa Iris Orman tambe sa, oh Dios, ke prioridat, oh Dios, ta Oh, abo. Iris. Oh Iris Iris, nos Orman. ruman, bon dia. Dios bendishoná Iris den Iris, mente ki mente Madrone, tremendo. lanta. 13 di mei 2025 djamars Tata, oh Dios di Oh, gloria, Iris huntu ku Dios. su rumannan tur. Pasobra Sí. sa, oh Dios, tabata e fuente ku tabata e bron, ku tabata doño di tur kos. Tata, danki, oh Dios, pa Iris. bida di Iris, oh Dios, den mente ki, oh Dios, bo boluntat sea kontinuá. Iris. Den tur lokual no ku bo ta Tata, ku Iris tin ku hasi, Iris. awe, oh Dios, Iris, ta bo Señor, boluntat. Tata. Bendishoná ta Iris den Tata, mente ki Tata, oh bendishoná Dios, ku algu Iris. nobo a sosodé. Iris Bendishoná Orman, ta Iris Señor. tambe, oh Dios, ku bo, ku bo palabra ta bibu den su bida. Tata, Den e nomber di bendishoná Cristo Jesus, Iris. Señor, oh Dios, nos yama bo danki, oh Dios, ku Iris bina bo tur honor i gloria. Oh, Pa tur su ser Dios. kerido ku tronte dje, pasobra Alma, sa e fuente ta abo, bendishoná. Señor, oh Dios, tanto ku ta bèrdat. Oh, Tata, Iris Dios. ta bin huntu ku nos, ta den mente ki Tata Cristo na bo yama bo Oh, danki pa tur Dios, kos. Anto nos bendishoná. tur konhuntamente yama bo danki, Tata, pa bida di Iris. Sí, Señor. Danki, oh Dios, nos Rotterdam ta konhuntamente keda ministerio ahí, mi ta pastor. bendishoná. Awor ku nos den Rotterdam Noord. Bendishoná, oh Dios, e pelotón ku ta move henter Hulanda. Mi ta bisa bo sa, ruman. Den Rotterdam Noord nos ta awor ku bendishoná Iris ta. Su kas, su yunan, Uy, su nietonan, su awesita, bisanietonan. Oh Dios di gloria, Spiritu Santo ku ta ministrando den su kas Oh, awor ke. Pa sabiduria i Dios. konosementu, e dominio propio. Rotterdam ta keda. Gloria na Dios, Iris, bendishoná bo ta bo kantika. E no tende bo kanta. Bendishoná. Aleluya, Iris. Aleluya. Gloria na Dios, Tata, danki, Tata, pa kada un kantika ku Iris ta kanta, oh Dios, ku te ta kanta, ta bo ta kanta. Sí, Tata. Pa nan bo tur honor i gloria, Señor, pa engrandesé bo nòmber. Bendishoná Iris ta na e momento ki Tata sa ku den Oh, su kas. Tata, sí, Bo yena e Spiritu kurason Santu di t'ei, bo angelnan Iris. t'ei, Tata, laga e ministra i papia tur Yena lokual ku e mes no por hasi, kurason di pa abo Iris, trese Tata. kambio den nan, Señor, oh Trese Dios. liberashon Kaminda den e por kurason kana di trese Iris. liberashon, oh Dios. Sí, Señor, den Tata, oh kurason Dios, di den den tur Iris. kos, den modesto Sanashon, tur kos, Señor, oh liberashon, Dios. bendición, E yena kapitan di kurason ehérsito ku ta di kampa na dilanti su Iris. porta, oh Dios, ku ku otias ku sanger di e lamchi, ku a ser botá riba su porta ku su kosena, Ay, oh Dios, ay, ku tur ay, spiritu ay, ay, robes sí, tin ku pasa por bei, nada un Señor. por yega kaminda Iris ta den e momento Sí, aki. Señor. Sí, Gloria na Dios, Señor. Tata, oh Dios, Tata, bendishoná, bendishoná bo ta Iris ku bo a komprendé ku e alma, e alma di bo ei ta di Dios e ta. Oh, sí, I ku bo Señor. ta pará pa Spiritu Santu drenta biba den bo i posishoná i kuid'é pa Dios. Sí, Señor. Aleluya. Sí, Tata. Gloria na Dios, Iris, abo i bo kas ku bo yunan tur. Sí, Éksito den dia Señor. djawe. Bo nietonan, bo bisanietonan, den tur koko nasi. Pasobra bo ta pará ku nos. Bo ta pará pa boso, bo ta pará pa nan. Sí, Pa nan Señor. tin éksito. Pa nan bida bai Aleluya. bon. Pa nan kana den kaminda. Amén. Pa nan haña nan den kos. Mi konta ku kos ta bai bon asina aki, pero nan sa ku ta bo ta tumento huntu ku nos. Oh, Bendishoná Dios. bo ta, Iris. Oh, Gloria na Dios, Tata, danki, Tata. Danki, oh Dios, ku nos ta bin ku nos ruman awor aki, Rutmila Medani. Sí, Tata. Bendishoná, oh Dios, Tata, danki, oh Dios, pa bida Rutmila Medani den mente Sí, aki, Señor, Tata, oh Dios. bendishoná ruman Tata, su e Rutmila, sí. peletòn ta bole bai den Helder. Eh, eh. Den Helder Peletòn di gusta. Spiritu Santu ministerio mi ta bendishoná nos ta pai awor ki kaminda Rutmila Medani ta einan den nomber di Cristo Jesus. Tata, nos yama bo Aleluya. danki, oh Dios, pa nos ta move entero landa e peletòn di Spiritu Santu ministerio mi ta bendishoná aki. Oh, Bendishoná ta Rutmila Dios. Medani den momento ki Tata, oh Dios, ku sa ku ta serka bo e tin ku bin tur Sí, mainta, Tata. no paso so. E trabou ke tin, Sí, oh Dios, un trabou Señor. ku Abba dun'é ke tin ku bin, oh Dios, pa e ta e porta pa bo drenta dor di dje, Sí, Señor. ministrá den e famia Medani, ministrá den e famia La Cruz, e famia La Cruz den Jarey, Dios. Allen, Herbert, nan tur ei. Oh, Dios. Sí, Señor. Julius, Robert, nan Oh, tur. sí, Tata. Dia tin ku doble pasobra Rutmila e palabra di Dios ta yega kaminda, mande no por yega kaminda, bon kere einan e ta yega, tur Amén, dia tin ku amén. dobla. Tata shama bo danki, o Dios, Rutmila Medani, o Dios, bina bo tur honor i gloria, o Dios, pa su yunan, su nietonan, su kasá Mustafa, su vida matrimonial, o Dios, tur kos ku tin ku sosode den e bida di e dia djawe, o Dios, ta den bo boluntat, o Dios, i lokual di abo tin ku sosode. Bendishoná bo ta, o Dios di gloria, mi inta kita, o Dios, e palabra di bo a bira bibu den su bida. Bendishoná bo ta, Tata, o Dios, den mente ki Tata, o Dios, ku Rutmel, o Dios, Tata, kada un biaha el a sklama na bo, bo a tendé, o Dios, ta p'esei esa, o Dios, e prioridat ta di huntu ta ku nos den e mente ki, o Dios, den un akuerdo, Señor, o Dios, pasobra esa ku ta den un akuerdo nos tur ta ruman, i nos tur ta formando e kuerpo ku Cristo ta bin kuminsá ta limpia sin prueba, sin mancha, den spiritu i bèrdat. Gloria na Dios, Tata Rutmel ta bin huntu ku nos, yama bo Tata danki pa tur kos. Anto nos komo su rumannan, ministerio mi ta di mira e peletòn kompleto ki ku na dragta na ora ki spiritual. Tur ta nan ta den helder, so na den helder. Sorry, Espiritu di Dios, e peletòn ki tur ku ta na den helder awoki, ta yama bo danki Tata, o Dios. Pa nos ruman, nos ruman mi Rutmila Medani, La Cruz. Danki Tata, oh Dios, Tata, pa su yunan, su nietonan, su kasá Mustafa, su ministerio, oh Dios, tur lokual di abo den su bida dia djawe. Bendishoná, oh Dios di gloria, Rutmila Medani ta Tata den mente ki Tata, oh Dios. Tata, den bo presensia, Señor, oh Dios, esai relashon íntimo ku tin ku bo, Señor, oh Dios, Tata, ku bo ta huntu ku nos den un akuerdo, bo Spiritu Santu ta manda un kandela den su kas. Bo palabra ta e, oh Dios, fuerte den su situashon. Tata kada un kos ku a bin riba Dios, Dios ku ta di dje tata ba dil ku nan kaba. E kaminda ke ta kana, oh Dios, pa yega mas serka di bo, Tata, e kaminda ta abri, Señor, oh Dios, pasobra el a mira e lus sende. Pero Tata, oh Dios, kada un opstákulo ku bini na su kaminda, oh Dios, Tata, outoridat ku bo ta den, e spiritu di bèrdat ta kuri ku opstákulo. Bèrdat ta kuri ku tur opstákulo. Danki, Tata, oh Dios, ku bo ta bo ta ministrando ami. Danki, o Dios, ku ta bo palabra, o Dios, ta kuri ku nos, ta kuri huntu ku nos, o Dios, rònt tur landa un peletòn ministerio mi ta bendishoná den kada un kas. Bendishoná bo ta, o Dios den meinta ki tata ku nos ta grita na bo, bo ta kontestá pasobra bo a siña nos di ta huntu. Anto kuminsá dia ku bo pasobra e dia ta ta bo dia laga ta lus, si no nos ta keda den skuridat. Ku bo bin bisa ta lus, nos ta keda den skuridat, pero dor ku bo bisa ta lus, anto nos sa, o Dios, bo a sende lus pa nos, anto nos tin ku bin yama bo danki p'e. Amen. Gloria na Dios, Señor, o Dios, danki pa e palabra ku ta bira bibu, ku ta bibu dor di mi, ami ku profeta, anto ku ser ministrá, o Dios, pa kibra tur yugo, tur obstákulo ku no ta bèrdat, tin ku bira bèrdat. Pa Dios su kaminda, Dios su palabra baña kaminda di tras den bo bida, Ruth Mila Medani, bo ta bendishoná bo yunan ku bo nietnan tur tin éksito den dia djawe. E palabra di Dios ta yega un kaminda ku kaminda man den no por yega. Risibí lokual ku Dios tin pa bo, sabiduria i konosementu tur dia di nobo. Sí, Señor. Bo perseveransia den fe tur meintu huntu ku nos. Dios ta hasi algu na e tempu apropiá, ora ku bo someté bo mes mas i mas. Bendishoná bo ta ku bo sa ku bo ta e porta ku Dios ta ministrá tur dia bo den medio di bo kasá, e pastor di kas. Den nomber di Cristo Jesus, Ruth Miller Medani, bo tin un dia tremendo i un dia bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Mi ta bai con tiki koffie bin. Sí. Oh, waram. Gloria na Dios. Mi ta laga profeta bin. Wak ta bor di profeta, romana. Profeta. Eh, eh. Ay, no, pastor. Profeta mes ta bini. Aleluya. Los, los. Awe ta peleton te curi entero Hulanda, rumannan. Aleluya. Gloria na Dios. Awe nos ta sigui, Señor. Danki, Tata. Danki, Señor. Nos ta bendiciona Delft. Delft, ban bendiciona Delft, rumannan. Delft ta bendiciona. Hulanda completo ta bendiciona. Dios a haci un cos maravilloso. Dios ta haciendo cosnan grandi. Nos tin cu alaba Jehova Dios pa su cielo na abri, su trono di gracia ta abri pa bendiciona cada famia, pa bendiciona cada stad, pasobra nos a cuminsa marca e territorionan legal. Territorionan ta legal marca pasobra e stadnan ta bin, ta cuminsa bini den e presencia di Jehova Dios pa nos bendiciona cada stad, cada ciudad. Aleluya. Señor a mustra nos e caminda, e camindanan marca pa nos bendiciona. Ba e angel di Jehová, bo tin poder caminda bo ta enanan. Bo tin, ey, Cali, mi ta bin, mi ta bin, wanta, no bini ku, no bini bin marca territorio riba de, riba territorio di Delft. Bon, ban pa bon, permanente candela. Sí, laga nos marca e territorionan an herméticamente hunto ku Jehová Dios, paso esei e ke pa nos hasi. Kada uno ku nan kas, kada uno ku ta representante den ministerio, mi ta bendishoná por marka nan kas, por marka nan teritorio, por marka nan bario, por marka nan kamindanan. Bo ke esaki? Esei bo ta wak tur, bo ke An, an, te wak e Anto, Brasil. Anto, kon nos ta bisa? Aha, awor, E rumannan ki ta na mi chèns di papia, pastor. Kenneth ku Kalina ki ta riba Purmerend nan ta. Sí, anto obra nos ta markando e teritorionan den Oropa akinan. Nos ta kuminsá poko poko ku siguransa ya nos e e ekspanshon a wòrdu duná na ministerio. Mi ta bendishoná pa nos bendishoná e teritorionan legal legalmente kada unu ku su kaminda bo ta biba einanan bo ta legal biba einanan bo teritorio ta legal pasobra bo sea bo e kas bo ta biba den un kas propio òf bo ta biba den un kas di hür e ta legal to bo tin un kontrakt anto awe Dios ta dunando nos e kontraktnan legal di e teritorionan marká amen mane pastor ta bisa e palabra Domein, bo mester ta sigur di bo kos. E teritorio kaminda bo ta biba ei, mark'el pa Jehova Dios. Hermétikamente, legalmente, bo tin outoridat riba e teritorio. Aki, Domein di Kristu. E domein ta pa Kristu, pasobra nada ta di niun hende. Tur hende ta ta hasi doño, pero Dios a bisa tur kos ta di dje den Salmo 24. Henter e mundu ta di dje, fe Génesis te Revelashon, Tur kos ta di Dios, amen. Mas bo duna Dios, mas e duna bo. Mas bo lag'el tur kos den su man, mas e yuda bo. Aleluya. Tata Santu, nos ta bendishoná Delft. Delft ta marká ku e teritorio aki, Señor, ku e angelnan di Jehová ku ta kampa nan huntu ku ministerio. Mi ta bendishoná Pastor. Elton Jansen i Profeta Soraida Jansen. Ata nos aki, Señor, bo representantenan aki nan den Delft, Señor, kaminda nos ta biba. Nos a entregá e teritorio aki na bo, nos a entregá e nashon aki, nos a entregá e pueblo aki na bo, e habitantenan, e bisiñanan, e bestianan, e matanan, e kumindanan, e negoshinan. Tata, tur kos ta di bo. Tata, tur kos ta di bo. Nos ke kompartí tur kos di huntu ku bo, pasobra bo ta bendishoná, Señor. No ta por nada bo a duna nos e ministerio pa nos por aktivá, aleluya, aktivá e teritorionan kaminda lo bo ba ku bo angelnan i subi, kaminda e teritorionan ta, Señor. Kaminda Delft ta akinan posishoná su mes, Señor, nos ta halsa nos mannan pa ekspandé. Manda e bendishonnan den tur e barionan, den tur e famianan, Señor. Kada uno ku ta huntu ku nos den momento aki, Señor. Tata, abo, Señor, a mustra nos e kaminda, e bèrdat i bida ku abo ta. Tata, nos ta pidi bo, marka e teritorionan, aleluya, aki den Delft, marka nan den Purmerend, marka nan den Den Helder, marka nan den Rotterdam, marka nan den Amsterdam, marka nan den Dordrecht, aleluya, marka nan den Drachten, den Nijmegen, den Hengelo, den Em, den Zoetermeer, den Leidschendam, marka nan, Señor, den Rijswijk, den Schiedam, marka nan, sigui marka nan, Señor, sigui marka e teritorionan, Groningen, Señor, nos ta marka nan e teritorionan, nos ta sigui marka e teritorionan, Señor, pa nos avansá huntu ku bo angel, Jehová, ku pa nos sigui alva avansá, pasobra nos tin ku ekspandé nos teritorio, rumannan. Dios ta papiando mas i mas di teritorionan. Leiden ta bendishoná, nos ta ekspandé teritorio. Manda Dios, pidi Dios, na bo e teritorionan, na bo e serunan, na bo e problemanan, na bo e situashonnan den e barionan, pa den e siudatnan, pa bo ta bira mas, mas union. Pasobra Dios ta Dios di ekspanshon, Dios ta Dios di teritorio, Dios ta Dios di universo, Dios ta Dios di kamindanan. Dios ta bisa bo, Pidi mi pa mi duna bo. Pidi mi, e pisa, pidi. Dios ta pidi, bisa, pidi. Pidi mas e teritorionan di bo kaminda bo yunan ta biba, Den Haag, Zoetermeer, Tata nos mester di mas ekspanshon den Den Haag, mas bo di bo angelnan den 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 Haag, den den Tilburg, den Rotterdam, den Nijmegen, yuda mi paso den Den Helder, den Drachten, den Purmerend, den Roosendaal, Tata nos ta ekspandé, nos ta den Amsterdam, den Bijlmermeer, nos ta ekspandé, Tata nos ta papia den atmósfera, p'e atmósfera saturá. Groningen, hey! Sí, Groningen tambe ta bendishoná, nos ta ekspandé, nos ta e nos ta pidi bo Señor saturá e tera, muha e tera di e e e barionan, muha e tera Señor mas i mas, pasobra Tata bo a primintí ku e nashonnan lo wòrdu bendishoná. Tata, bo mes a primintí, bo mes a papia. Ta p'esei nos ta regresá bo palabra na bo. Nos ta papia ku bo palabra, Señor. Nos ta papia ku bo palabra, Tata Santu, ku bo a bisa nos, Ekspandé e teritorio, ekspandé e teritorio. Kaminda bo ta biba, habri bo mannan riba e teritorio, hasié e kosnan, moveshonnan spiritual, angelikal, kosnan ta kuminsá sosodé den spiritu i bèrdat, rumannan. Come on! Ban, move ku e spiritu ku e kerubin ku Jehova Dios ta riba dje pa su plannan wòrdu kompletá. N'e nashonnan nos ta bisa, Nashonnan, tende e bos di Spiritu Santu, tende e bos di e profeta, tende e bos di e e e angel, tende e bos di Spiritu Santu, tende n'e bos, tera, tende, altarnan, tende e bos di Dios, tende e bos di Dios, e altar di Jehova, tende, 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 aki riba tera, tera, tende, bo por, bo situashon ta den. Den bista di Dios. Dios a pone bo su a fiha su mirada kaba riba bo tera. Tera bo ta bendishoná pasobra palabra di Dios a wòrdu bisá na bo tera. El a primintí bo ku tur tur bo tera lo wòrdu bendishoná. Tur e tera lo wòrdu bendishoná, e lo wòrdu yená ku konosementu. Tata, nos ta pidi bo na e mes momento awor aki, lòs e konosementu, lòs e konosementu, lòs e sabiduria riba e tera, Tata. Nos tambe ta parti di e tera. Nos ta bendishoná e tera kaminda nos ta biba, kaminda nos ta kana, kaminda nos ta move, e winkelcentrumnan, e marknan, e bankonan, e belastingkantornan, Señor, e e e e teritorionan nos ta ekspandé nan, nos ta bendishoná nan. E iglesianan, aleluya, e kamindanan spiritual, e kamindanan natural, e skolnan, e prizonnan. Tata, nos ta bendishoná nan. Lòs e bendishonnan riba nan, ruman. Lòs e bendishonnan riba e e e e lugánan, riba e moveshonnan, pasobra tin algu grandi a sosodé kaba. Dios ta bisa, e tera mester pidi mas. E surdunan ta tendendo, e siegunan ta mirando, e lamnan ta kana. Den e fe ku nos ta move den ministerio mi ta bendishoná, nos tin un fe ku a wòrdu duná na nos, un fe ku e e e pastor ku e profeta ki ta move aden ta poderoso. Paso shelunan nos tine habrí. Nos ta intersedé den dia, den anochi, nos ta meditá den e palabra, nos ta Tra e palabra, nos ta forma e palabra, nos ta uni e palabra, nos ta trese e palabra den e mente den rumannan, nos ta trese e palabra riba Facebook, YouTube, den via di WhatsApp, Tata, nos ta expande e teritorio, nos ta entrega e palabranan, Tata, nos ta los e palabranan aki riba tera, meskos ku den shelu, los e palabranan, los e boka, los e lenga di bendishon. E lenga di victoria, e lenga di gloria. Harold Molina, bo ta bendiciona. E rumannan tur ta bendiciona. Amsterdam ta bendiciona. Famianan Jansen, Wenster, Molina, tur ta bendiciona. Aleluya. Nos ta bendiciona e territorionan. Ban bendiciona e tera. E tera. Bendiciona e tera cu mas conocemento, Señor, mas sabiduria, den union y berdad, den palabra, den sí y amen. Tata, den e nomber di Yeshua HaMashiach tin poder. Tin poder i gloria. Bo tin ku bin aki No, nana? abo. Oh Señor, nos ta halsa bo mana, Señor, manera ba habri bo mana ni e cruz, Señor, awe nos ta expande nos mana, nos ta span nos manan como halanan, halanan di águila, halanan di e e angel di Jehová, Señor, ku nos ta bula bai di bario pa bario, di ciudad pa ciudad, di teritorio pa teritorio, Señor. Oh, Tata, pa famia pa famia, Señor, halanan mara cerca bo, Hala nan mara na e altar, hala e kachu di nos altar, Señor. Hala nos kachu mas serka bo, Jehová Dios. Hala nos famianan mas serka bo, Señor. Hala nos yunan mas serka bo, Yahweh. Hala nos nietunan mas serka bo, Yahweh. Hala nos famianan, hala nos banderanan, Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, Hulanda, den union, Señor. Nos ta hala nan den union, den unidat. Tur kos ka bini i kibra i destruí nos famianan den desunion. Awe nos ta pone e sanger di Jehová, e sanger di e Lamchi di Dios meimei di tur pensamentu. Pensamentunan negativo nos ta kòrta ku nan. Nos ta kòrta ku pensamentunan negativo. Nos ta kòrta ku e kaminda di mal, di, di, di destrukshon. Nos ta kòrta ku e kaminda di maldat. Nos ta kòrta ku e kamindanan di piká. Nos ta kòrta ku e kaminda hanchu. Nos ta kibra i destruí tur kaminda hanchu ku a wòrdu habrí dilanti di nos famianan, dilanti di nos rumannan, dilanti di nos yunan. Awe e kaminda hanchu ku a wòrdu habrí pa maldat, awe nos ta sera e kaminda ei, Tata. Nos ta hasi e kaminda smal pa nan por drenta. Nos ta drenta den e teritorionan spiritual, Señor, den nan pensamentu, den nan kurason, den nan alma, Señor. Tur alma ta pertenesé na bo, Jehová Dios. Ta bo ta esun ku a papia for di Génesis, Señor, for na prinsipio den nos bidanan, fe den matris di nos mama, fe den matris di nos tata. Tata, ta abo ta esun ku a pone simia, ta abo ta esun ku a pone webu, ta abo ta esun ku a bendishoná e tera pa nos por a bira imágen i semehansa. Ta bo a supla bo rosea di bida dor di nos nanishi, Tata. Algun bia mas nos ta yama bo danki pa bo Spiritu ku ta biba den nos, bo Spiritu Santu, bo Spiritu di bo Yu, Señor stimá, nos ruman stimá, ku ta sklama, Abba, Tata. Oh, danki, Señor, ku meinta trempan nos por grita na bo, nos por sklama na bo, nos por resa na bo. Den ministerio mi ta bendishoná huntu ku e grupo aki, huntu ku e ruman muhénan, e ruman hòmbernan, huntu ku matrimonionan, huntu ku trabounan, huntu ku material, Señor, huntu ku kasnan, huntu ku finansa, huntu ku ofrenda, sakrifisio, huntu ku lágrima, Señor, huntu ku gritu, huntu ku tur kos, ku kuminda, ku pan di kada dia. Tata, nos ta uni e mundu kompletu, Señor, bou di bo alanan, Señor. Bo a bisa esnan ku ta bou di e ala di e Altísimo, bo ta nos refugio, Señor. Bo ta nos refugio, bo ta nos eskudo, bo ta nos, Señor, tur kos, Señor. Tata, danki ku bo ta ekspandé e teritorio. Tur kos ku a limitá nos den tempu, awe nos ta kita tur limit for di nos. Nos ta kita tur limit for di nos finansa. Nos ta kita tur limit for di nos pensamentu. Nos ta kita tur limit for di nos mannan. Nos ta kita tur limit ku a bini, tur kos ku a limitá nos riba e teritorio. E teritorio ta bo pertenensia. Dios a duna bo un teritorio pa bo glorifik'é riba dje. Glorifiká Jehova Dios kaminda bo ta biba einanan. Den bo kas, bisa bo bario, bisa nòmber di bo stat, bisa nòmber di bo bario, nòmber di bo kayanan, bo winkelcenter, bo wethouder, bo burgemeesternan, bo tin outoridat. Abo tin ku papia na e atmósfera, papia n'e bientunan, papia n'e solo, papia n'e luna, papia n'e streanan, bo tin outoridat. Kuminsá usa e outoridat, e bara ku bo tin den bo man. Esei ta Kristu su move poderosamente ku e sinku ministerionan, aleluya, e sinku ministerionan di pastor, profeta, evangelista, siñadó, apòstel. Lanta e evangelista den bo, lanta e pastor den bo, lanta e profeta den bo, lanta e siñadó den bo, lanta e apòstel ku ta den bo. No laga nada spiritual ta na soño aktualmente. E shelunan ta habrí. Nada no por sera e shelunan ku ministerio Mi Ta Bendishoná tin habrí, paso e shelunan ta Dios ta komandá kaminda e ta sintá riba e trononan aya riba nan. El a permití pa nos komo su santunan aki riba tera papia i deklará. Nos tin outoridat. Fe den Génesis nos a haña e outoridat. E enemigu no tin outoridat. E enemigu no tin outoridat riba bo bida. Bo tin ku kuminsá ekspandé bo mente, ekspandé bo teritorio den bo mente. E mente karnal a bira mente spiritual, e mente ku ta aktivá i desaroyá kosnan grandi. Bo tin ku mira kosnan grandi. Bo tin ku mira kosnan den fe, kosnan den spiritu i bèrdat. Shelunan ta bendishoná. E trono di grasia ta bendishoná pasobra e angel di Jehová ta kampaná rondó di mi, ta kampaná huntu ku mi. E angel di Jehová ta Dios ta bis'é, a komand'é, a orden'é p'e karga kada unu di su yunan. Salmo 91. Kada unu di nos tin un angel, e angel di Jehová, ku su spada lusiente den su man pa kòrta, kap, kita tur loke ku ta maldat, tur loke ku enemigu a plania den skuridat, e no por drenta den e kaminda di lus. E lus ta reina. E lus ta goberná, e lus ta ekspandé riba e teritorionan, e lus ta intensamente, e lus ta bira asta kandela, e lus ta bira asta kayente, pasobra esei ta lus. E lus, e lus ta a bira intensamente den nos lampi. Dios ta mustrando e lampi. Bo lampi tin un lus aden. Bo tin ku kaba di yenele ku e zeta. E zeta ei ta yuda bo sende e mecha. E mecha ta den bo kurason. E kurason ei mester ta 24 shete. Ami ta kita tur límite henter mi bida pa e lus e keda sendé, e lampi tin ku keda sendé riba e estandarte, riba e kandelar. Bo lus mester keda sendé. Sorry. Pa hendenan por mira den spiritu i bèrdat. Den bo ta kumins'é bo so einanan, no worry, paso no ta abo ni ami no ta hasiendo nada. Ta e spiritu di Jehová ta bai e ta ku e teritorionan marká pa nos kada unu. El a duna nos teritorionan marká. Pa nos goberná riba dje, nos tin outoridat. Outoridat legal. Teritorio di kaminda bo ta biba bo ta legal. Bo tin un kontrakt firmá legal, bo yabinan ta legal. Nos tin ku usa e yabinan profétikamente, spiritualmente, pa bo habri i sera. Nos ta sera tur maldat aki riba tera. Nos ta sera e boka di e malbado, e bokanan ku ta papia maldishon, e bokanan ku ta papia malu kontra ministerio mi ta bendishoná, e bokanan ku e palabranan malu ku ta papia kontra pastor Elton, ku ta papia kontra profeta Soraida, famia Jansen Wingster, a e atmósfera ku nos ta move bou di dje ta hanchu abrí pasobra Dios ta ku nos. Nos fe ta siguransa patarapapá. Nos fe ta sigur sigur di loke nos ta hasiendo. Nos ministerio mi ta bendishoná ta Jehova Dios a duna nos e palabranan. Ta Jehova Dios a marka nos kurason. Ta Jehova Dios a marka nos teritorio. Ta Jehova Dios a duna nos e unshon. Ta Jehova Dios a duna nos e grupo di orashon. Tur ku bin òf bai, no ta abo ta bini ni abo ta bai. Ta Jehova Dios ta hasiendo su trabou. Ah, no worry ku ken ku bai ku bini. Esei m'a splika pastor Jansen tambe. Ta e lokual ku Jehova Dios ta hasiendo den bo. E unshon di Jehova Dios ta siña bo tur kos. 1 Juan 2:27. Tur kos e ta siñando nos, e ta markando teritorio, e ta abriendo shelunan pa nos, e shelunan ta keda habrí, nada no por ser'ele, pasobra un bia mas Dios ta bisa mi keda splika i bisa e teritorio, e teritorio ta bendishoná, e tera kaminda nos ta move riba dje, kaminda nos ta biba, ministerio ta bendishoná, Paso nos ta biba den e fuente di awa di bida, e manantial di bida a los su riunan di awa di bida den kada unu di nos. Bo tin ku papia kaminda bo ta inana. Bo tin ku papia, aktivá bo teritorio. Aktivá e angel di Jehová kaminda e ta Karga bo einanan kaminda bo ta biba. Basta di bisa mi famia, basta di bisa mi yu. Kuminsá bisa Dios tur e yunan. Tata, bo yunan, Tata, bo pueblo, Tata, bo nashon, Tata, bo nashonnan, bo bo kontinentenan, bo yunan, bo santunan aki riba tera. Awe meinta mi tabata skibi konstantamente kada unu ku ta Jehova Dios su santu. Paso Dios a bisa laga nos ta santu. Amen. Diciendo, bo ta e santu di Jehova Dios. Aleluya. Ah? Famia Hansen ta bendishoná. Kaminda famia Hansen ta move den Rotterdam e nana, bosnan ta bendishoná. Jehova Dios a inkliná su oido pa skucha bo orashonnan. El a mira Rotterdam tin mester di un famia Hansen, Un famia ku Richendel por goberná i guia bou di e alanan di e Omnipotente. Einan kaminda bo ta, Richendel kuminsá i bisa, Jehova Dios, bendishoná mi mi bario, bendishoná e skolnan den Rotterdam, bendishoná e iglesianan den Rotterdam, bendishoná e pastornan den Rotterdam, bendishoná e tatanan. E mamanan den Rotterdam bendishoná e yunan. Asina nos ta krese den spiritu i bèrdat. Kuminsá move riba e teritorionan. Mi ministerio ta bendishoná. Ministerio mi ta bendishoná ta bendishoná. Pastor i profetanan ta bendishoná. Apòstelnan ta bendishoná. Siñadónan berdadero ta bendishoná. E falsu profetanan ta kondená. E falsu profetanan ta kondená. Nos ta kondená nan den e nòmber di Kristu Hesus. Ningun arma forjá kontra e profetanan berdadero hamas por prosperá. E profetanan di Jehova Dios ta bendishoná. E santunan di Jehova Dios ta bendishoná. Tata, Bo a bisa nos resa p'e santunan. Nos ta keda resa p'e santunan, Señor. Kada unu di Bo yunan, Señor, ta marká den santidat. Kada unu di Bo yunan, Señor, ta marká ku puresa. Kada unu di Bo yunan, Tata Santu, nan ta bendishoná ku santidat, ku ku unshon poderoso ku lo kibra tur yugo desigual. E yugo desigual a wòrdu kibrá i destruí. Tur kadena ku e enemigu tabata usa pa tene nan den sklabitut a wòrdu destruí. Na e momentu ku nos papia, kosnan ta sosodé, pasobra Jehova Dios a usa nos boka. Jehova Dios a usa nos rosea. Jehova Dios a usa nos den orashon. Jehova Dios a usa nos awe meinta. Jehova Dios ta usa nos den drumí, den lantá, den bai i bin. Nos ta bendishoná pasobra Señor ba duna nos un boka, ba duna nos am Señor gloria, ba duna nos tur loke nos tin mester pa bendishoná. P'esei nos ta bendishoná famianan di Delft. Koe mi ruman di Delft aki? Ludwina, skibi bo nòmber pa mi. Skibi bo nòmber pa mi bendishoná bo. Aleluya. Mi ke mira bo nòmber mes, paso awe nos ta papiando den spiritu i bèrdat. Den spiritu i di bèrdat. O rabababa santu bo ta, Señor. Delft ta bendishoná, Rotterdam ta bendishoná. Awe nos ta bendishoná e famnan, famia Jansen, Winster, Hansen, Torres, um, uh, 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 Morillo, um, Tevreden, um, uh, um, Jansen, Marcus, uh, uh, Eddie, nan tur ta bendishoná. Nos ta bendishoná nos yunan, nos ta bendishoná nos nietunan, Armand, Vingino, Jeneida, Nigel. Nos ta bendishoná nan p'e atmósfera sa ku nos ta bendishoná. Nos ta bendishoná nos ruman hòmbernan, Kit Jansen, nos ta bendishoná Jorge Jansen, nos ta bendishoná Anthony Jansen, nos ta bendishoná Edith Coffie, nos ta bendishoná Victis Coffie, Shaila Wenster, Leonela Wenster, Raymond Wenster, Rignaldo Wenster, Marvis Wenster, nos ta bendishoná nan, Magda Bülow, Suzette Wenster, Zoraida, nos ta bendishoná, nos ta bendishoná tur nos subrinanan, nos nietunan, nos prima, primunan, nan ta bendishoná, tur meinta ku nan lanta ta bendishoná, Ludwina ta bendishoná, aleluya, al, um, Ko yama e yu atrobe, e yu di Ludwina ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, bo famia ta bendishoná, Famianan ta bendishoná, nos yunan Kòrsou, Aruba, Boneiru ta bendishoná. Nos ta ben, nos ta bezig ta bendishonando nos teritorionan. Nos yu, bendishoná e teritorionan, bendishoná e teritorio. Ekspandé bo man, lòs bo mannan. Manera mi ta hasi asina aki, halsa mi mannan, halsa bo mannan n'e shelunan. Pasobra tin hende ku a papia kosnan robes n'e shelunan, awe nos ta papia n'e shelunan pa bendishoná e tera. Shelunan tin ku manda bendishonnan. Tata, nos ta habri e shelunan riba e kabesnan di kas. Nos ta habri e shelunan riba e pastornan. Nos ta habri e shelunan riba e profetanan. Nos ta habri e shelunan riba e apòstelnan. Nos ta habri e shelunan riba e evangelistanan. Tata, nos ta habri e shelunan riba e siñadónan. Tata, bo a duna nos e outoridat. Bo a bisa nos, nos tin tur outoridat pasobra nos ta move den Spiritu i bèrdat. Nos ta move ku Yeshua HaMashiach. Nos yunan ta bendishoná, nos kasánan ta bendishoná, nos matrimonionan ta bendishoná, Luson ta bendishoná, e yu hòmbernan ki ta bendishoná. Tata e enemigu no por kue e Luson, kue Luson den kaminda, pasobra e ta un pastor yamá Bendishoná fe den barika di su mama, Señor. E yu hòmbernan ta bendishoná, e yu muhénan ta bendishoná, nos mama ta bendishoná, nos yunan ta bendishoná, nos ruman, kas, trabounan ta bendishoná. Ekspandé bo teritorio, ekspandé bo teritorio pasobra e enemigu a kue hopi teritorio riba e mundu. Tata ta papiando bisando kue teritorionan. Kue teritorio, bo bario, bo tin ku bisa, mi bario ta pa Jehova Dios, mi kas ta pa Jehova Dios, mi, mi, mi flatgebouw ta pa Jehova Dios, mi outo, tur e outonan eifonan ta pa Jehova Dios. Asina bo bario ta bira mas bendishon, e baiskelnan ta ben, e metronan, e treinnan. Ban ku mi, nos ta e santunan di Jehova Dios. Nos ta papia, pasobra Dios a bisa, buska mi reino promé i mi hustisia. Un ta loke nos ta pensa komo hende, un ta loke nos ta kere komo hende. Ta loke e Spiritu di Dios ta papia dor di profeta, dor di pastor, e pastornan berdadero, e pastornan ku tin e almanan. An. Kompashon di e almanan di Jehova Dios. An nos ta drenta spiritualmente e hospitalnan, bendishoná e enfermonan ku sanashon. Nos ta drenta spiritualmente, aleluya. Danki, Señor. Nos ta drenta spiritualmente den e prisonnan. Bo tin outoridat na Haira. Kuminsá, Richendel, Pastor um, Elton, kuminsá ku e teritorionan. Aleluya. Kue bo teritorio, pasobra Gloria ta na bo Dios. teritorio. Marka bo Gloria na teritorio ku Dios. bo armadura. Nos kasnan ta bendishoná, nos famianan ta bendishoná, nos outonan ta bendishoná, trabounan di nos mannan ku nos dies dedenan ta bendishoná, nos renchi di matrimonio ta bendishoná, nos amor pa otro ta bendishoná, almanan ta bendishoná, nos yu hòmbernan ta bendishoná. Paso Dios a duna nos outoridat den nos karganta, den nos pulmon, den nos bos, pa nos papia. El a duna nos bida i poder. Aleluya! Shakata! Riba nos lenga, pa nos deklará bendishon. Hasta riba nos enemigunan, nos enemigunan ta bendishoná, nan lo wòrdu liberá, nan lo wòrdu saná. E antianonan, ku e ruman hòmbernan, e ruman muhénan ki awe lo bo mira nan den pèrdishon, mañan lo bo mira nan den viktoria, den viktoria pa viktoria, den gloria pa gloria. Pasobra nos ta papiando loke Dios ke pa nos papia n'e tera. Tera risibí bendishon, tera Liberá, tera bo ta bendishoná, tera flur bo ta bendishoná, airenan bo ta bendishoná, simianan di Jehová Dios ta bendishoná, mi matris ta bendishoná, mi ñetunan ta bendishoná, e sanger di mi yunan di mi famia ta bendishoná, mi kasá ta bendishoná, mi trabou di mi kasá ta mi ministerio ta bendishoná, mi evangelistanan, mi pastornan, mi rumannan ku ta den union ku mi, den komunion ku mi, Señor. Bendishoná nan kasnan, bendishoná nan finansa, bendishoná nan, Tata. Lòs nan for kualke kadena, lòs nan for di kualke palabra ku e enemigu a manda riba nan bida. Awe, Tata, nos ta kibra tur palabra di maldat, tur palabra di maldishon, tur palabra ku a sali den maldishon, den bruheria. Den mardugá, den kontaminashon, awe tur nos ta kibra nan i destruí nan ku e kandela. Nos ta lòs e kandela, lòs e kandela di Jehová den nos kurason, den nos lenga, den nos karganta, pa nos papia n'e atmósfera. E airenan tin ku bai ku e palabra, e palabranan tin ku subi sali di un fuente di awa di bida, sali for di un kurason ku ta Stima Jehova Dios, sali for di un kurason hustu, un kurason ku ke mira e muhénan ki liberá, un kurason ku ke mira e hòmbernan ki liberá, purifiká, santifiká pa Jehova Dios. Paso, Señor, e generashon aki nos ta bai, pero e generashon ki ta bendishoná. Nos por ta birando grandi, pero nos yunan ku ta bini despues di nos, e almanan ki ta pertenesé na Jehova Dios, e almanan di nos yu hòmbernan, e almanan di nos yu muhénan, di nos ñetunan, di nos subrinunan, subrinanan, tio, tantanan, Amiganan, ser kerinan, nan ta pertenesé na bo, Jehova Dios. Tata, ken por bendishoná si abo no bendishoná? Ta abo ta doño di e shelunan. Tata, ta abo ta doño di e solo, e luna, e streanan, e universo, e planeta. Ta abo ta doño di e awanan. Ta bo ta doño di rosea di bida. Aleluya. Sana e, e, e enfermonan, Tata. Den spiritu. Yes. Sana nan, Señor. Sana e mentenan ku a wòrdu Oh Dios. limitá. E mentenan ku a wòrdu koutivá. E mentenan ku a wòrdu atrapá Yes. pa limitá. E mentenan ku a bira tristu. E Señor. mentenan ku ta konfundí. Awor aki mi ta papiando na e mentenan spiritual. Mente, tende na e bos di profeta. Tende na e bos di Spiritu Santu. Aleluya. Tende. Profétikamente Spiritu di Yeshua ta papiando na bo mente. Abo ku tin kalke difikultat na bo mente, pone bo man na bo mente, Dios ta bisa. Pone bo man na bo mente. Pone bo man na bo mente. Pone bo man drechi, bo man drechi, e man drechi di Jehová Dios. Pon'é riba bo mente. Ponele riba bo mente, riba bo kabes. Bisa Dios, na un mente limpi. Na un mente santu. Na un mente ku ta tende e bos di Spiritu Santu. Tata, awe mi ke tende e bos di mi pastor, mi bon wardador ku yama Yeshua. Aleluya. Yeshua, e bon pastor, guia mi mente. Guia mi mente. Yena mi ku bo palabranan. Yena mi ku bo mandamentu. Yena mi ku sabiduria. Yena mi ku kompashon. Yena mi ku disernimentu. Yena mi ku entendimentu. Yena mi ku miserikordia. Yena mi ku gloria. Yena mi ku sanashon. Yena mi ku liberashon. Sana mi sinku sentidonan. Sana mi olfato. Tur loke mi ta hole ta e bon palabra. Tur loke mi ta hole ta e bon palabra. E rosea di bida ta drenta den mi nanishi pa mi hole e palabra di Dios. E palabra bibu, e palabra santu, e palabra di Dios ku ta dushi pa mi garganta, dushi pa mi órganonan, dushi pa mi wesunan, dushi pa mi longen, long, pulmonnan, dushi pa mi wowonan. Dushi, e palabra ta bira bibu bibu den mi. E palabra ta drenta mi mente, e ta drenta mi pensamentu, e palabra ta drenta mi oídonan, e palabra ta drenta mi bistanan, e palabra ta drenta mi boka i mi lepnan ta ungí pa mi papia e palabranan ku ta santu. E palabra ku ta Jehová Dios mes, e palabra bibu, e palabra santu, e palabra hustifiká, e palabra ku ta mas skèrpi ku kualke otro spada, e palabra di Jehová Dios ku ta Hesus mes. Laga tin lus, aleluya, den mi mente. Laga tin lus den mi lampi. Laga tin klaridat den mi bistanan. Laga tin santidat den mi bistanan. Laga tin puresa den mi bario. Laga tin hustisia den mi bario. Laga tin hustisia den mi pais. Laga e hustunan biba pa fe. E hustunan ku Dios a skohe, e santunan, nos ta di Jehová Dios, nos tin ku papia, nos tin ku resa, nos tin ku intersedé. Ta basta di yora awor pa bo yu, pa bo nietu, pa bo kasá, yora awor pa e almanan ku ta bai pèrdí. Yora ku Jehová Dios ku Spiritu Santu. Den Romano 8, 26 e ta bisa, ora ku nos no sa kiko pa resa, Spiritu Santu ta intersedé den gruñamentu ku lágrimanan. Spiritu Santu ta yorando, Spiritu Santu ta sklamando. Spiritu Santu di Jehová Dios ke mira nos klama. Ekspandé e teritorio, pidi mas. Tata, nos ta pidi bo goberná nos gobièrnu. Tata, nos ta pidi bo goberná nos lidernan. Tata, nos ta pidi bo goberná nos pastornan. Tata, nos ta pidi bo goberná nos juffrouwnan ku nos meneernan di skol. Tata, nos ta pidi bo goberná nos universiteitennan. Tata, nos ta pidi bo bendishoná e bewakernan. Tata, nos ta pidi bo bendishoná e polisnan. Tata, nos ta pidi bo bendishoná e konduktornan di trein, di outo, di tram, di metro. Tata, nos ta pidi bo bendishoná e pilootnan, e stewardessnan. Tata, nos ta pidi bo bendishoná e esnan ku ta traha na banko. Tata, nos ta pidi bo bendishoná e mamanan, e tatanan, e matrimonionan. Tata, nos ta pidi bo bendishoná. Kada kas di famia. Tata, nos ta pidi Bo bendishoná e famnan, bendishoná e sangernan ku a wòrdu kontaminá, laba nan e sangernan awor aki, Señor, ku sanger di Yeshua. An, awe Señor a stima bosnan mas ku ayera, El a duna bosnan e regalo pa ekspandé bo teritorio. Tene e shelunan habrí riba bo kas, tene e shelunan habrí riba bo orashonnan, tene e shelunan habrí riba bo famianan, tene e shelunan habrí riba bo bo bario, riba bo teritorio, riba bo pais, tene e shelunan habrí pa bo orashonnan por subi i e angelnan ta baha ku bo ku bo provishon. Tene e shelunan habrí, alsa bo mannan bisa Dios danki. Danki ku un bia mas bo a kòrda riba mi kas, bo a kòrda riba mi famia, bo a kòrda riba mi bario, bo a kòrda riba mi pastor, bo a kòrda riba mi profeta, bo a kòrda riba mi orashonnan, bo a kòrda riba mi soñonan, bo a kòrda riba mi kurason, bo a kòrda riba mi ku mi ta por mi so mas, ku awor bo a kompañá mi den orashon. For di trempan, Señor, ba sinta huntu ku nos, ba ekspandé nos teritorionan, ba marka nos teritorio, ba bendishoná Oropa, ba bendishoná Merka, ba bendishoná Asia, ba bendishoná Afrika, ba bendishoná Canada, Australia, e shete kontinentenan. Bo ta bendishoná ku e werelddeel kompleto, bendishoná Aruba, Boneiru, Kòrsou, nos ta bendishoná e bandera di Kòrsou, e awanan di Kòrsou, e awanan di Hulanda, e kayanan di Hulanda, e kayanan den e di nos bario. Tur ku kana riba dje lo sinti e moveshon di e Spiritu Santu. Spiritu Santu ta yenando e airenan. Awe el a basha e prínsipe di e airenan basha bou, paso e prínsipe riba tur e prínsipenan ta Yehova Dios a Pan su alanan, el a kuminsá bati su alanan, bientu nobo, temporada nobo, seizoen nobo, awa nobo, awa seru di bendishon, shelunan abrí. Dios a bisa, Teste, nos a test, test Dios ku nos ofrenda. Ku ora ku pap Dios ta bisa den Malakia tres di duna Dunele un ofrenda. Bo tin ku siña ofrendá tambe den e ministerionan. Aleluya. Bo tin ku siña lòs bo man finansiero, lòs bo man den sènnan, kosnan difísil pa bo. Si bo tin un paña ku bo ta mira un hende tin mester di un jas, un un shal ku tin na bo kurason, An, bo ta bai, bo ta regalá, bo ta bai verpleeghuizen, bo ta bai e tehuizennan, bo ta bai ku un saku di paña, un saku di kuminda, bo ta bai bishitá e enfermonan den e hospitalnan, bo ta bai bishitá e skolnan, bo ta hiba un saku di kuminda, bo ta ofrendá, bo ta puntra ministerio, mi ta bendishoná, unda mi por depositá, unda mi por regalá, ofrendá, un euro riba bosnan ministerio. Manera e apòstelnan a hasi den Sí, ta Hechos. loke bo tin, bo tin ku duna. Ah, kaminda bo ta mira ami aki, ami no sa bisa kiko mi ta duna, pero Dios si sa, pasobra Dios ta bisa, no laga pa niun hende sa kiko bo ta sakrifiká, kiko bo ta duna, laga bo ofrenda ta den sekreto, si ta un sèn bo tin, Tambe bo por dunele na ministerio, pasobra kada obra ku bo wòrdu ku bo hasi den e Reino di Dios semper semper tin rekompensa. No laga e enemigu gaña bo ku si bo ta den bewindvoerder òf bo ta den schuldsanering òf bo ta den debe. Òf bo no tin pa bo keda sin duna na e Reino di Dios, pasobra esei e enemigu ta hasiendo, strobando hopi hende pa no duna. Ora, ora bo ofrendá, ta un yabi e ta, finansieramente òf paña òf kuminda, tur kos ku bo duna den e Reino di Dios ta multipliká. Awendia nan a gaña ta p'esei hopi hende tin e problema nan hopi apòstel falsu ku profeta falsu ku pastor falsu nan a gaña e hende di no duna pasobra e pastornan ta bira riku e pastornan ta hopi ta bira riku bèrdat amen ken no ke bira riku. Ken lo no ke bira riku? Awèl, nan ke bira riku, nos tambe ke bira riku di e bendishonnan. Ah? Bendishoná bo ta. Duna Dios loke ta di Dios, duna César loke ta di César. Amèn. Ta kosnan ferfelu ku hende ta hasi ferfelu, pero ta bèrdat nan ta, e bèrdat ta hasi liber. I si bo no papia, e atmósfera no ta tende. Kristianismo ta palabra, palabranan ku tin ku wòrdu aktivá. Palabranan ku tin ku wòrdu papiá. Anto e maldishonnan bo tin ku desaktivá nan. Ta p'esei bo tin ku papia. Tur maldishon ku a wòrdu papiá den kuater generashon, den terser generashon, den segundo generashon, den promé generashon, mi ta kibra nan te den rais, den e nòmber di Kristu Hesus. Tur loke ku hòmber Hende hòmber lanta papia, hende muhé lanta papia den e direkshon di ministerio mi ta bendishoná, den e direkshon di e miembronan di ministerio mi bendishoná, den direkshon di pastor, profeta, sabi ku nan ta kondená. Ningun arma forjá kontra nos ministerio mi ta bendishoná hamas hamas por prosperá. Kada lenga ku lanta papia un palabra negativo òf un palabra di mal deseo, e ta kondená. E ta kondená, pasobra e palabra di Dios ta bisa den Isaías 54, 17, Ningun arma forjá kontra bo hamas por prosperá, i kada lenga ku lanta papia, por lanta papia mentira, e por lanta papia malu, e ta kondená. Den hustisia, pasobra Dios ta hasi hustisia pa su santunan. Dios ta hasi hustisia pa su sirbidónan. Dios ta hasi hustisia pa su yunan. Ta p'esei e ta bisa nos, Buska mi reino promé i mi hustisia, i tur sobrá ta wòrdu duná na nos. Ta p'esei nos tin bida i bida na abundansia, pa nos papia bendishon riba e pueblonan, riba e nashonnan. Riba e yunan, riba e ñetunan, riba e kasánan, riba e hòmbernan, riba e muhénan. Paso hopi ke mira e pueblo bai den mal kaminda. Hopi ke mira bo bai destruí. Hopi hende tin mal deseo den nan kurason. Hopi hende tin mal deseo den nan boka, riba nan lenga, den nan wowonan. Nan ke mira bo bai pèrdí. Nan ke mira bo yunan bai pèrdí. Nan ke mira profeta ku pastor nan ministerio no avansá. Mi ta haña masha duele mes tin ora mi ta bisa ta dikon hende tin ku pensa malu. Pero bo no por yuda. Nan ta pensa malu i nan ta pensa bon. Ta p'esei nos tin ku aktivá e Palabra di Jehova Dios. Tur dia bo tin ku pap bai meditá den su Palabra pa nos injektá e palabranan di Jehova Dios den nos mente, pa nan baha den nos kurason, pasobra Dios ta bisa, E boka, e boka ta papia loke e kurason tin aden. Tur loke mi ta papiando ta un tesoro ku mi tin den mi kurason ku m'a yena tantu palabra di Jehova Dios ku ora m'a wòrdu maldishoná, an, mi no por papia maldishon, mi por papia bendishon so. An, pasobra e enemigu ta ei ei. Kòrda tur loke bo sembra ta wòrdu kosechá. Ke men ku bo papia malu, malu ta bin pa bo. Ku bo papia bon, bon ta bin pa bo, pa bo yunan, pa bo ñetunan. Ban papia bon. Ora nan papia malu, no wòri. Dios ta bisa no paga malu ku malu, paga malu ku bon. Nos ta yunan di Dios, amen. Ey, mi ora yega. Nuebe ora bati. Sabi ku Jehová Dios bendishoná kada kas, kada famia. Ludwina, bo tambe ta bendishoná. Reina Petrochi, Pastor Elton Jansen, bosnan tur ta bendishoná. Famianan tur ta bendishoná. Laga nos keda bendishoná kada unu. Kada unu ta resa pa otro. Ora bo resa pa unu, Dios ta multipliká e bendishonnan pa bo. Ta p'esei nos ta ministerio Mi Ta Bendishoná, paso konstantemente nos ta resa. Ora awe Dios a span e teritorio, pastor a duna mi un mei ora pa papia, m'a papia na e atmósfera, m'a papia na e famianan, m'a papia na e matrimonionan, m'a papia na e matrisnan, m'a papia na e legalidat ku bo tin. Bo ta legal bibá riba bo teritorio, bendishoná bo teritorio. No pa bo so, pero pa bo bisiñanan, pa bo bario, pa bo e outonan, tur loke Dios pone riba bo bista, e paranan, e bestianan, bendishoná nan pasobra esei Dios ta verwagt di nos kada dia ku nos ta bendishoná. Ministerio Mi Ta Bendishoná ta manda e bendishon ku Dios alsa su kara riba bo. Ku Dios ekspandé teritorionan riba bo teritorio. Ku Dios habri su mannan di refugio, su alanan riba bo kas, riba bo yunan, riba bo famia, riba bo matrimonio, riba bo finansa, entrada, salida, bai, bin, drumí, pensamentu, trabou. Tur ta bendishoná. Paso sabi ku Dios ta un Dios di bendishon. El a regalá nos Su bendishonnan den rikesa i gloria den ministerio. Mi ta bendishoná Pastor Elton i Soraida, Profeta Soraida Jansen Winston. Nos ta Aleluya. bendishoná kada kas, Gloria kada na hòmber, Dios. kada muhé, kada yu, kada ñetu, kada kada finansa, kada trabou. Bo ta bendishoná. Amèn. No bai den diskushon ku niun hende awe. No bai ku den diskushon. Ora kuida bo ohidonan, kuida bo bistanan, kuida bo nanishi, bo boka, kuida tur kos. Sera bo portanan di kas, sera bo mes ku Jehova Dios, man ku man den aliansa, den pakto ku Jehova Dios, den matrimonio, den un Orashon ku Jehova Dios, lo bo konosé e Dios bibu, e Jehova Dios ku nos ta papia di dje aki. Bo tin ku namorá di dje, bo tin ku bira loko p'e pa hasi otro hendenan ku tin e dios falsunan yalurs. Amper bini serka Jehova, Dios di amor, Dios di pas, Dios di konsuelo, Dios di kompashon, Dios di ministerio Mi ta bendishoná. Dios bendishoná kada unu awe djamars. Un bia mas sabi ku bo ta bendishoná. Bo kas, bo entrada, bo salida ta bendishoná. Saludos, un amor, un bendishon riba kada kas den e nòmber di Yeshua Mashiach. Mañana meinta Pastor Elton Jansen un bia mas huntu ku bosnan pa sirbi bosnan ku tur honor i gloria pa Jehovah Dios. Amen. Aleluya.